Ndi a vha resha madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, madekwana a manakanaka, madekwana a vhuḓisa vhukuma, madekwana ane nga khaoi then ri khou ṱangana habe ra luvha wa ṱaḓulu ṱaḓulu ri tshi khou dededzana ipfi ḽa Mudzimu. And then fhasi ha ṱhoho ine ya vha i tshi khou amba nga ha uri vhubvo na vhuyo ha muvhili wa muthu, vhubvo na vhuyo ha muvhili wa muthu, hune ṋamusi ri vha ri kha tshipiḓa tsha vhufumi. And then u bva tshe ra thoma na mafhungo hanoni ri ḓo zwi limuwa zwavhuḓi vhuḓi zwa uri vhege yo fhelaho ro ḓo bvela phanḓa na mafhungo hanoni ri kha tshipiḓa tsha vhuṱanu na vhuṋa. And then hu no ri ro vha ri tshi khou amba then nga ha bonding process into one flesh between husband and wife. Ro sedza nga maanḓa maanḓa then kha vho Adamu na vho Eva, zwine zwa vha tshiga tsha uri ndi zwifhio zwine zwa itea kha vhoṱhe vhane vha khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha musi vho dzhena kha mbingano. Ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi ane ra vha ri tshi khou guda, ane Mudzimu vha vha tshi khou ri dzumbululela one, ane nṋe na vhone ri tea u guda zwinzhisa vhukuma. And then kha mafhungo hanoni ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi tshi ri hanefho hune vha vha hone, and then kha vha gude zwinzhisa vhukuma zwine Mudzimu then a khou vha dededza zwone kha mafhungo hanoni. Sa zwe nda vha vhudza then ḽavhuṱanu ri vha ri tshi khou guda nga dziphaṱhutshedzo na masamba, and then zwa uri dziphaṱhutshedzo na masamba zwi ḓa hani kha vhutshilo ha muthu. Sa zwine ra zwi ḓivha zwi vha zwi tshi khou hanedzana. Dziphaṱhutshedzo ndi dzine nṋe na vhone ri a dzi funa uri dzi ḓe kha matshilo ashu. Masamba nṋe na vhone a ri khou a ṱoḓa uri a vhonale kha matshilo ashu lini. And then zwino ndi zwifhio zwine nda nga zwi bveledza, ndi zwifhio zwine nda nga zwi thivhela, nda ḓi ilisa zwone ndi tshi khou tshila uri then masamba a si kone u swika hune a vhonala kha vhutshilo hanga. Ndi zwifhio zwine nda nga zwi bveledza hu itela zwori ndi vule mavothi, ndi activate then mavothi a dziphaṱhutshedzo kha vhutshilo hanga ndi tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. And then ndi nga ḽavhuṱanu ri vha ri tshi khou amba nga ha mafhungo hayo. Ḓuvha ḽa ṋamusi ḽa mugivhela ri vha ri tshi khou amba nga ha vhubvo na vhuyo ha muvhili wa muthu. Hononi muvhili we ra dzula khawo wo bva gai, u livha gai, and then u yo fhelela gai. Ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi zwo ri ḓivhe uri Mudzimu vha ri mini kha ipfi ḽavho. And then ndi zwa vhuṱhogwa vhukuma. Ḓuvha ḽa matshelo ri vha ri tshi khou guda nga nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwine ra tea u zwi ḓivha ndi zwa uri a ri koni u tshila arali ri si na nzumbululo fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Nṋe na vhone uri ri tshile fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ri ṱoḓa nzumbululo. Nzumbululo ya ṱoḓea kha nṋe na vhone uri nṋe na vhone ri tshile fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwino ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hayo. And then ngauri zwoṱhe zwine ra vha ri zwone ndi nga nṱhani ha nzumbululo ine nṋe na vhone ra vha nayo. And then musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha kha tshifhinga tshino, ngauralo zwi a ṱoḓea nga nḓila khulwanesa vhukuma. Zwino mulaedza wa matshelo ri thoma i tshi tou ri 9 o'clock, ra balelwa nga 9 o'clock nga nṱhani ha zwa uri then hu na schedule ye ra i ṱanganedza ine ya vha tshi khou sumbedza load shedding then hangenoni kha ḽa Rustenburg, hune load shedding i nga swika hune khamusi ya fhela nga 9:30. And then fhedzi hai ri ḓo lwisa nga nḓila dzoṱhe. Tshiṅwe tshifhinga then vha tou fhirisa 30 minutes vha ḓi amba uri ḓo fhela nga 9:30, fhedzi ha tshi khou fhela then nga 9 o'clock. Ndi mafhungo ane a vha tshi khou thoma zwino hayo. And then ndi kale vhukuma ro guma mafhungo a load shedding, fhedzi hai then nga nṱhani ya problem ine Eskom ya vha tshi khou livhana nayo ri khou ḓo vha na load shedding kha ḓuvha ḽa matshelo. Fhedzi ha ri khou rabela uri Mudzimu kha vha ri tonde i tshi sala tshi ri 9 o'clock ri vha ri tshi khou connecta. Rabelwa 9 o'clock zwi amba uri tshi ri 9:30 ri ḓo vha ri tshi khou connecta live and direct then u bva haningeno kha ḽa Rustenburg North West Province. And then ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu hune hanefho ri ḓo vha ri tshi khou amba. nga ha nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi zwinzhisa vhukuma ubva tshe ra thoma zwine then ra vha ri tshi khou guda zwine Mudzimu vha tshi khou ri sumbedzisa zwone, vha tshi khou ri dzumbululela zwone. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi tshiri Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze then nga pfunzo hino ine ra khou i ṱanganedza. Fhedzi ya madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi ri khou bvela phanḓa nga vhubvo na vhuyo ha muvhili wa muthu part 10 ṋamusi nga dzi 12 dza December ṅwaha wa 2020. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Sa zwe nda vha vhudza then vhege yo fhelaho nga mugivhela ro guda nga ha bonding process into one flesh or one body between husband and wife. And then bonding process ri nga tori mini, ndi u nambatelana then ha munna na mufumakadzi uri vha vhe ṋama nthihi kana muvhili muthihi. U nambatelana ha munna na mufumakadzi then uri vha vhe ṋama nthihi kana muvhili muthihi. Ro sedzesa nga maanḓesa badi kha u ṱutshela vhabebi musi vhathu vho no mala. U ṱutshela vhabebi ro ambesa zwinzhisa nga maanḓesa badi uri masiandaitwa ndi afhio arali munna na mufumakadzi then vha sa khou swika hune vha thoma muṱa wavho, vha ḓi fhaṱela muḓi wavho, and then hu itela zwori then vha vhavhili ndi hone ha hune then vhunzhi ha zwithu hana mini zwoṱhe ngo to ralo na mufumakadzi a u kona u implementa dzi pulane dzawe malugana na muṱa. Sa zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi ya zwi amba zwori mufumakadzi wa vhuṱali u ḓi fhaṱela muṱa, and then kana u ḓi fhaṱela muḓi wawe, and then u ḓo ḓi fhaṱela hani muḓi wawe arali then munna wawe vha tshi khou ri wa ri dzula na mukalaha na mukegulu, and then a nga kona u implement hani dzi pulane dzawe muḓini wa mukalaha na mukegulu. Mukalaha na mukegulu vha ḓo swika vhane vha ri hai, hezwi a zwi itwi nga heyi nḓila, hezwi noni a zwi itiwi nga heyi nḓila. Zwino ndi ngazwo ndo vha ṱalutshedza vhukuma nga vhuronwane, ndi topic ya sensitive nga maanḓesa badi, a zwi ngo to leluwa lini. And then fhedzi hai then ndo ḓi ṋekedza declaration ya uri ndi zwa vhuṱhogwa vhukuma uri ndi sumbedzise zwa uri then a zwi ambi zwori then ni tshi khou ṱutshela vhabebi zwi amba uri vhabebi a vha ṱhogomeliwi, vhabebi a vha londotiwi na mini zwoṱhe ngo to ralo. Hai, a si lessons heyi yori wa vhabebi a vha londotiwi, a vha ṱhogomeliwi. Then ndo zwi sumbedzisa hafhanoni, ndi vhuḓifhinduleli hashu nṋe na vhone uri vhabebi vhashu ri vha ṱhogomele, ri lwise nga nḓila dzoṱhe uri vha fare nga nḓila yavhuḓi. And then arali zwi tshi khou konadzea then ri ḓi ṱoḓa then na muthusi wa muṱani ane a nga kona u thusa nga nṱhani ha zwori vhabebi vhashu uri vha nakudzei, vha bike, vha ite mafhungo mishumo ya ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vhaṅwe vha vho no aluwa and then vha si tsha kona u swikelela kha tshiimo hetsho. And then nga u ralo ndi vhuḓifhinduleli hashu nṋe sa vhana, riṋe sa vhana uri ri swike hune ra lwise nga nḓila dzoṱhe uri vhabebi vha ṱhogomeliwe. Havho vhane vha vhona uri vha khou tou ṱoḓa ṱhogomelo yashu straight riṋe sa vhana, ndi nṋe na vhone vhane ra khou tea u lwisa nga nḓila dzoṱhe vhukuma uri ri vha ṱhogomele, and then ri lwise nga nḓila dzoṱhe uri ri dzudzanye, ri vhone zwori zwithu zwi khou tshimbila nga nḓila ḓe. Fhedzi hai pulane ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi ya uri musi munna a tshi to vhinga ha tei u fhedza tshifhinga lini a muḓini wa khotsi awe na miyawe, u tea u mbo ḓi bva tshitentsi tshawe a mbo ḓi thoma then na muṱa wawe na mufumakadzi wawe, a vhe na vhuḓifhinduleli ha muṱa wawe nga nṱhani ha zwori tshiṅwe tshifhinga vhaṅwe vha sala vha tshi vho bva ho no vha na khakhathi khulwanesa vhukuma, mufumakadzi a tshi vho lwa then na mazwale ho no vuwa pfiriri khulwanesa vhukuma, vha si tsha pfana, hu si tshena lufuno, ho no vha na vengo ḽihulwanesa nga maanḓesa badi lune a zwi ngo naka hezwo zwithu na luthihi. And then ndi zwavhuḓi uri tevhedze zwe ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa zwi amba na musi arali nṋe na vhone ra lavhelesa. Ndi ngazwo Mudzimu vho zwi thoma nga nḓila ya vhuḓisa nga maanḓesa badi, then arali vha nga sedza vha ḓo zwi vhona zwa uri then musi then vho Adamu na vho Eva then vha tshi thoma then muṱa wavho, and then ndi Mudzimu vhe vha vha khotsi, ndi Mudzimu, and then vhe vha vha ṱanganyisa vha vha tshithu tshithihi ndi Mudzimu, and then vhe vha ta zwa uri then at least vho Eva and then vha bve then vha sikiwe vha tshi khou bva kha luvhabvu then lwa vho Adamu sa vhone muthu wo thoma, vha vha ḓisa murahu ha vho Adamu, and then vho Adamu ha ndi zwe vha tshi amba zwori khoyu ha wa shambo ḽa shambo ḽanga, ṋama ya ṋama yanga, ndi ene ane a ḓo vhidzwa upfhi mufumakadzi. Ndi afho hai. Then vha tshi vho ḓi thomela ha muṱa wavho, and then vha bondai vha vhavhili, vha tshi ṱwa vha vhavhili, and then vha tshi ḽa vhoṱhe, vha tshi rabela vhoṱhe, vha tshi meditate ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu vhoṱhe, and then vha tshi dzula vhoṱhe. Then ndi hezwiḽa zwe nda zwi sumbedzisa vhane vha khou ṱoḓa u pfesesa nga hanoni mafhungo, kha vha ye kha part 9 then ya vhubvo na vhuyo ha muvhili wa muthu, vha ḓo guda zwinzhisa vhukuma. Ndi why ndi tshi khou sumbedzisa nga munna na mufumakadzi, hu nori ṱhoho iyi ndi ya u sumbedzisa zwa uri vhubvo na vhuyo ha muvhili wa muthu, ndi sa kha concentrate kha muvhili wa muthu, nga nṱhani ha zwori mafhungo a mbingano a involve muvhili, ndi ngazwo tshi khou pfi vhavhili then vha ḓo vha ṋama nthihi, zwi kamba zwori muvhili muthihi, and then avha tsha ḓo vha vhavhili lini, vha vho ḓo vha muthihi. And then ndi zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa khou amba zwone. Zwino ndi a zwi tevhelele hezwinoni zwithu, and then hu itela zwori ri kone u vhona zwori zwa vhukuma kuma ri lwise nga nḓila dzoṱhe nga muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri si sie ntombo nṱha ḽiṅwe, ri gude zwoṱhe na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwino uri hu vhe na tshifhinga tshavhuḓi vhukuma tshine munna na mufumakadzi vha vha tshi khou bonda, vha tshi khou swika hune then vha kwambatelana vha vha ṋama nthihi, ndi musi vha vhavhili fhedzi. Ndi ngazwo ndo sumbedzisa zwori ri a ḓi vha bvisa vha ḓi ṱuwa vha ya na honeymoon. Honeymoon ndi maḓuvha ane vha fhedza vha sina muṅwe muthu lini, vha tshi tou vha vha vhavhili fhedzi, hune hafho then vha vha tshi khou pulana zwithu zwavho na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha ḓiphine vha vhavhili, then nga mbingano yavho na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha tshi khou tou bva u ṱangana. Ndi tshone tshifhinga tshine then vha ḓovha vha tshi khou fhedza tshifhinga vhoṱhe na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha tshi tou vha vhavhili fhedzi, hu sina distraction, hu sina u disturbiwa, hu sina u kanganyisiwa nga vhathu, vha tshi tou vha vhavhili fhedzi vha sa ambi na muṅwe muthu. Nga mulayo na dzi founu a dzi ṱoḓei hafho lini, and then dzi founu dzi a dzhiiwa, vha dzhielwa dzi founu dza sala uri hu si vhe na communication na nthihi, vha to dzula vha vhavhili fhedzi. And then arali vho then hu na zwiṅwe zwa shishi vho na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha ya reception ya hanefho hune vha ḓo vha then vha tshi khou bonda hone. And then u bonda hone thi khou to amba u bonda ho to dzula lini, ndi khou amba u bonda u ṱangana sa munna na mufumakadzi, and then uri then at least vha vhe ṋama nthihi, and then vha tshi khou ḓivhana na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha kone u ya reception hanefho vha ḓi kona u ḓi founela, and then vha ḓi kona u ḓi thusiwa, and then kha vhanevho vhane vha khou vhona zwori thuso i ḓo bva khavho. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi khou tenda uri vhane vha khou tevhelela pfunzo inoni ri khou guda zwinzhisa nga maanḓesa badi. Zwino hanoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi khou ḓo bvela phanḓa ndi tshi khou amba nga mafhungo anea ori vhavhili then vha ḓo swika hune then vha ḓo kwambatelana vha vha ṋama nthihi, munna na mufumakadzi vha ḓo kwambatelana vha vha ṋama nthihi. Ndo sedza vhege yo fhelaho kha u bva kha vhabebi, nda sumbedzisa na masiandaitwa uri arali wa sa bva kha vhabebi muṱani wa vhabebi, masiandaitwa ndi afhio, ndi zwifhio zwine zwa ḓo itea kha mbingano. Zwine na vhone arali vha to sedza ṋamusi, and then vhoṱhe vhane vha khou dzula na vhabebi vha ḓo tendelana na nṋe zwa uri vhushaka vhukati ha vhabebi vha hoyo munna na vhabebi na mufumakadzi wa hoyo munna a hu tou vha havhuḓi. Even naho mufumakadzi ha tu tshila free uri a ḓi fhaṱeliwe muṱa wawevho, ngauri u vha vha na bono ḽo fhaṱa muṱa wawevho sa mufumakadzi, sa zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu then ḽa zwi amba. Na wa munna u tea u vha na vhuḓifhinduleli, a gude nga nṱhani ha zwori arali muṱani wa vhabebi vhawe u vha a tshi kha ḓivha ṅwana hafho, and a tshi kha ḓivha ṅwana ndi zwinzhisa vhukuma zwine vhabebi vha ḓo nyaga u dzhenelela khazwo na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwine zwo tea zwi sa vhe zwa ṱoḓa vhabebi lini. And then ni vhavhili no bva muṱa waṋu, and then ni ḓo tshila ni vhavhili na dzi thaidzo vhewe vhavhili, ni ḓo dzula fhasi na dzi resolver, na dzudzanya dzi thaidzo dza vhewe na amba na pfana, na dzula fhasi mafhungo ane a koni balela a koni lemela, a ni khou kona u swikela pfano na mini zwoṱhe ngo to ralo, ni a kona hai u ṱuwa hana ya kha mini na kona u ya ha kha vhabebi, na dzula fhasi hani hei ro soka fhungo heḽinoni a ri khou swika hune ra swikela ḽithihi lini, ri khou humbela vhuṱali ha ṱhoho tshena, and then vha kona hai u swika hune vha kona u ni thusa. Muṱai ndi zwenezwo, and then dzi thaidzo dzi ḓivha hone, ri a dzula fhasi then ra resolver, ra vhona zwo ri bvela hani phanḓa, hune zwa ri kunda hone zwa ri balela hone. Hu na vhaṅwe vhane vha vhona uri then at least Ndi vhahulwane vhane tshiṅwe tshifhinga vha vhabebi vhashu kana vha then vha vha tsinisa na riṋe murenani, and then ri a kona hai then u dzula navho fhasi ra sumbedzisana na mini zwoṱhe ngo to ralo, and then vhutshilo then haya phanḓa ra kona u khwaṱhelaha, then ra bvela phanḓa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ngori a huna mbingano ine i nga ḓo vha na mulingo lini, mbingano iṅwe na iṅwe i ḓo vha na mulingo. Nga nṱhani ha zwori vhaṅwe vha to humbula zwori hu tshi vha na mulingo havha na dzi phambano na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi nga nṱhani ha zwori he mbingano ya bvi ha Mudzimu na mini zwoṱhe ngo to ralo. A zwi ngo ralo na luthihi, a zwi ngo ralo na zwiṱukuṱuku lini. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori many are the afflictions of the righteous, but God then he will deliver us from all afflictions. Maṱupho a vhavhuya ndi manzhi, fhedzi havha Mudzimu vha ḓo ri vhofholola kha oṱhe. Maṱupho a vhavhuya ndi manzhi, u muvhuya hu vha na maṱupho manzhi. Hezwi wo rembuluwa wo ṱanganedza Murena Yesu Kristo, ngo wana zwine wa khou ṱangana nazwo tshifhinga tsha musi u sathu rembuluwa wa wana zwi vha zwi khwine wo vha sa ṱangani nazwo, mara the moment u tshi to rembuluwa u tshi ṱanganedza Murena Yesu Kristo wa wana dzi tshi khou vhuya nga nḓila khulwanesa vhukuma. And then fhedzi hai ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri fhulufhedzisa zwa uri Mudzimu vha vha na riṋe, vha vula zwivhana zwine nṋe na vhone ra kona u bva ngazwo. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino na kha mbingano zwo to ralo, maṱupho a vhavhuya ndi manzhi na maṱupho a mbingano dza vhavhuya ndi manzhi. Nga nṱhani ha zwori Sathane u vha tshi khou ngo phuruva uri mbingano iḽa ya tovha mbingano hani hani, khou ngo shonisa mbingano heiḽani uri mushumo wa Mudzimu u balangane, khou ngo uri mbingano i kwashe heiḽani uri mushumo wa Mudzimu u balangane woṱhe na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi ya vha vhudza vhone kha vha ime vha sedze kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu mani vhone, vha songo vha tenda u sedza kha maṱhupho na dzi challenges na dzi khaedu dzine dza ḓa kha mbingano heyo na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then ndi zwithu zwa tshifhinganyana hezwo zwi ḓo fhela. Fhedzi hai zwine zwa ṱoḓea ndi zwori musi vho vhinga kha vha bve tshitentsi tshavho, vha pfuluwe, vha fhaṱe muṱa wavho na mufumakadzi wavho, and then vha thome ha u rana muṱa wavho, ndi hone vha munna zwenezwo. A vha vhe munna vha muḓini wa muṅwe munna lini ane a vha khotsi avho lini, nga nnḓa musi arali khotsi avho vha si tsheo, and then hu vha hu sina problem arali zwa vhukuma mma vha tshi khou ri ahuwa, and then ni nga dzula na nṋe ofha vho nṋe vho ndi ndoṱhe vho, a huna tshithu tsho khakheaho. And then fhedzi ha mmai arali vha tshi kha ḓi kona, vha tshi kha ḓi ḓipfa na mini zwoṱhe ngo to ralo, ngori arali vha tshi kha ḓi vha muṱuku then hu kha ḓi vha na vhutshilo vhu kha ḓi ya phanḓa. And then arali vha tshi khou ri ahuwa, then ni a pfuluwa na ḓi fhaṱa muṱa waṋu, hu vha hu sina tshithu tsho khakheaho, ni a pfuluwa na fhaṱa muṱa waṋu, ngori otherwise hu vha na nduṱanyo khulwanesa nga maanḓesa badi. Na wana uri mufumakadzi waṋu then na miyaṋu then vha khou thoma nndwa khulwanesa vhukuma, and then ine ya vha ḓo ni kanganyisa na u shumela Mudzimu na mini zwoṱhe ngo to ralo, na wana ni si tsha ḓivha na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ngauri mufumakadzi kha ini hezwi o ḓa u tea u lamulelwa nga ini wa munna kana nga vhone vha munna, u tea u lamulelwa nga nṋe wa munna kha vhabebi vhanga. Fhedzi hai then zwoṱhe zwine nda vha ndi tshi khou mulamulela khazwo zwi tea u vha zwi ngoho, a si mafhungo a sokou tou mulamulela kha mafhungo a si one lini a tshi khou khakha mufumakadzi. And then arali a tshi khou khakha then zwi tea uri a sumbedziwe nḓila na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then u dzula na vhabebi ndi hafha hune tshiṅwe tshifhinga ra vho wana vhathu vha tshi vho ita na vhaloi, mufumakadzi a tshi vho ri then mukegulu wavho vha khou lowa, nṋe ndo vha ḽora vhusiku na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndo vha ḽora vha tshi khou ita mini mini, even na mukegulu la mufumakadzi waṋu ini no mala mufumakadzi no silinga u khou lowa, ndo mu ḽora u bva tshi a ḓa hafha zwithu a zwi khou tshimbila na mini zwoṱhe ngo to ralo, vhonani na mutakalo wanga na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwi songo vhuya zwa to ralo lini, dzi nḓila dza Sathane dzo ṱoḓa u kwashekanya mbingano yavho. And then zwino ndi ngazwo ri tshi tea u ṱalifha nga maanḓesa badi. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori maṱupho a vhavhuya ndi manzhi, the moment ri tshi tou ita zwivhuya, ngori u vhinga ndi zwivhuya, ngori ndi zwe Mudzimu vha zwi ita uri ri vhinge arali ro aluwa, ri male arali ro aluwa, ri fhaṱe miṱa, and then ri bebe vhana vhane vha vha vhana vhakhethwa. And then vhanei then Sathane ha khou vhuya funa, the more vhakhethwa vha tshi ḓala ndi the more even na Sathane na enei a tshi kundiwa. Zwino na lushaka lu tshi khwaṱha vhukuma the more vhakhethwa vha tshi ḓala even na kha lushaka. And then ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo. Then ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Arali vha nga zwi humbula ro vhala ipfi ḽa Mudzimu kha bugu ya Vhaefesa chapter 5 verse 31 ya uri for this cause shall a man leave his father and mother. And then nga nṱhani ya zwenezwi then munna u ḓo ṱutshela vhabebi vhawe, u ḓo ṱutshela khotsi awe na miawe, and shall be joined unto his wife. A swika hune a ṱangana na mufumakadzi wawe kana a kwambatela na mufumakadzi wawe, and they two shall be one flesh. Vhuvhili havho vha mbo ḓi vha ṋama nthihi, vhuvhili havho vha ṋama nthihi. Ndi zwe ra zwi vhala hezwinoni. And then ra dovha ra vhala kha bugu ya Mateo chapter 10 verse 7 na verse 8, ine ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori mini? For this cause shall a man leave his father and mother and cleave to his wife, and they twain shall be one flesh. And then zwi khou amba zwenezwiḽa zwithu zwithihi zwe ra zwi vhala gai hanefhaḽa kha bugu ya Vhaefeso chapter 5 verse 31. Ra dovha futhi ra dovha ra ro vhala gai, then ro dovha ra wana hanoni mafhungo kha bugu ya Genesi. And then ndi a tenda zwori vha ḓo zwi humbula. And then o vha mafhungo a vhuḓisa nga maanḓesa badi. And then zwino tshithu tshihulwanesa vhukuma tshe ra fokhasa khatsho tsho vha tsha uri munna kha ṱutshele vhabebi, vhunga na mufumakadzi o ṱutshela vhabebi vhawe a ḓa a tshi khou ṱoḓela vhone. Zwi konḓela hani riṋe vha vhanna uri ri ṱutshele vhabebi, ri thome vho muṱa washuwo, ri sumbedze vho ri ri vhanna ro aluwa, ro mala, ri khou thoma vho miṱa yashu. Zwi a vha zwithu zwavhuḓi hezwo zwithu. And then na mufumakadzi vhona ene vho u a pfha vho a tshi ḓifhelwa vho u thoma vho muṱa wawevho na ene. Zwi a vha zwithu zwavhuḓisa nga maanḓesa badi. Then ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi, nga nnḓa musi hu na nyimelo vho kha mubebi ine then a zwi konadzei na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then vha humbule zwori even na kha mufumakadzi vho hu nga kha ḓi vha nahone hu na nyimelo ine nyimelo na ene vha i khou ṱoḓa vhori nṋe vho sa muthu wa munna ndi ya tende vhunga ndo dzhia ṅwana wavho. And then a zwi khou tou sedziwa fhethu huthihi fhedzi lini uri ndi kha wa munna fhedzi, kha wa mufumakadzi vhabebi wa mufumakadzi a huna zwine zwa khou sedziwa lini. Ndi vho miyashu vhoṱhe, ndi vho khotsi ashu vhoṱhe, ndi vhabebi vhashu roṱhe. And then nga u ralo and then ri tea u vha tenda nga nḓila khulwanesa vhukuma, ri sa vha litshedzele. And then ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo. Ndi tshi ri Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze. Zwino sa zwe nda amba uri then ndo sedzesa nga maanḓa kha u ṱutshela vhabebi, wa fhaṱa muṱa wau, wa fhaṱa nnḓu yau, wo bva tshitentsi tshau, wa fhaṱa muḓi wau, wa dzula na mufumakadzi wau. And then ndi hone hai ni tshi kona u vha na bondo ha zwavhuḓi, zwithu zwa kona u tshimbila zwavhuḓi. Zwino ṋamusi ndi khou ḓo dzhena kha tshiṅwe tshipiḓa hafhanoni tshine hetshi tshipiḓa tshi vha tshi khou sedza nga maanḓesa kha u ṱangana haṋu vheiwe vhavhili. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori ni songo lambana, ni songo swika hune na lambana lini. And then u ṱangana ha munna na mufumakadzi zwi khwaṱhisa mbingano. Ndi tshi ri u ṱangana ndi mafhungo a sexual intercourse. U ṱangana ndi ipfi ḽa Tshivenḓa, ndi ipfi ḽihulwane vhukuma, ndi ipfi ḽine ḽa vha deep nga maanḓesa badi heḽo, ḽine then Vhavenḓa vha kona u pfesesa zwori ndi khou amba uri mini. U ṱangana tshihulwane, u ṱangana ha munna na mufumakadzi, hezwi ni tshi khou ṱangana ni tshi takadzana na mini zwoṱhe ngo to ralo, hezwo zwithu zwi ni baḓekanya na vha tshithu tshithihi, na vha ṋama nthihi, na vha muvhili muthihi. Ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi. U ṱangana ha munna na mufumakadzi a si mafhungo o to ṱanganelana uri hu vhe na kudze, hu vhe na vhana lini. Ri tea u zwi pfesesa zwenezwo nga nṱhani ha zwori hu na vhathu vhane musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha tshavho ndi uri vha ḓo ḓi tou ṱangana hu tou itela zwori then hu vhe na vhana. Hu na zwipuka zwine then zwi tou ṱangana fhedzi u tou itela zwori at least zwi hu vhe na reproduction fhedzi. Hu vha hu si na pleasure, hu vha hu si na u ḓifhelwa ngazwo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi u itela zwori fhedzi uri hu vhe na mini, hu vhe na reproduction, zwi bebe zwi ande. And then zwi a wanala kha zwiṅwe zwipuka hezwo. Ha ḓivha na zwipuka zwine hu vha hu na pleasure khazwo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Mara Mudzimu vha tshi sika muthu vho musika nga nḓila ya special nga maanḓesa badi, uri kha bonding process heinoni ya mafhungo a sexual intercourse, a u ṱangana tshihulwane ha munna na mufumakadzi, and then a vhe mafhungo mahulwanesa nga maanḓesa badi ane a vha deep nga nḓila khulwanesa vhukuma. A zwi ngo fhelela kha mafhungo o ṱangana fhedzi tshihulwane li. Ndi mafhungo mahulu nga maanḓesa badi lune hu vha hu na dzi transaction dzine dza vha dzi tshi khou itea beyond even the physical. And then a si mafhungo soko tori ri khou ṱangana ri khou takadzana na mini zwoṱhe ngo to ralo, hu vhona zwithu zwinzhisa vhukuma zwine zwa vha zwi tshi khou itea even na tshimuyani na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then fhedzi hai then ndi mafhungo ane ndi khou amba hezwo nga nṱhani ha zwori at least ndi vha ndi tshi khou amba ndo sedza fhasi ha ṱhoho ya uri mini vhavhili vha ḓo ṱangana vha vha ṋama nthihi, uri bonding process uri ri vhe ṋama nthihi ndi musi nṋe na mufumakadzi wanga ri tshi khou ṱangana, u ṱangana tshihulwane kha mafhungo a u ita sex, ha vha na sexual intercourse. And then nga nṱhani ha zwori vhathu vho malana vha sa khou swika hune vha ṱangana tshihulwane, and then i vha thaidzo khulwanesa nga maanḓesa badi, na nndwa hu vha na nndwa khulwanesa vhukuma, na uri vha fhambane zwi vha zwo leluwa nga maanḓesa badi uri vha fhambane. Zwino mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi, mafhungo a sexual intercourse ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi zwi tshi ḓa kha sia ḽa mbingano. And then zwi a ṱoḓea hu itela u khwaṱhisa mbingano, u khwaṱhisa na bonding, u khwaṱhisa na uri vha vhe vhathihi, u khwaṱhisa na uri then vha vhe ṋama nthihi, vha vhe muvhili muthihi. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo. And then zwo ndi ḽone fhungo ḽine ra khou sedza khaḽo nga maanḓa. A thi nga ḓo vhuya nda dzhia tshifhinga lini, thi nga ḓo vhuya nda ambesa madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi. Mvula i vha i tshi khou na, then tshiṅwe tshifhinga even na network yanga i khou shavha, and then na kudze na muḓagasi then wo vha tshi khou ḓi disturb nyana na mini zwoṱhe ngo to ralo. Fhedzi ha zwa zwino yo ima, ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ngauri tshifhinga ri tshi khou thoma hafha i tshi tori 8 o'clock mvula yo vha i tshi khou thoma u nyago u thoma u na. Fhedzi hai ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu vho ri tonda auwa yo mbo ḓi ima mvula. Ri khou livhuwa ri tshi ri Mudzimu kha vha wane dzithendo na vhugala. Thank you. Ri khou livhuwa Mudzimu, ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino hanoni mafhungo a mbingano sa zwe nda ṱalutshedza ndi mafhungo mahulwanesa nga maanḓesa badi. Ndo amba nga u ṱutshela vhabebi, munna na mufumakadzi vhuvhili yavho vha ṱutshela vhabebi, vha vha vhavhili, vha nambatelana vha vha ṋama nthihi. Kha munna muthu wa ndeme vhukuma, wa nṱhesa vhukuma, shaka ḽawe ḽa nṱhesa vhukuma kha lushaka lwoṱhe lwa hawe ndi mufumakadzi wawe. Ndi tama uri vha nthetshelese nga nḓila khulwanesa vhukuma. Shaka ḽa munna na shaka ḽa mufumakadzi ḽone ḽone ḽa nṱhesa vhukuma, ḽine a huna ḽiṅwe shaka ḽi fanaho na heḽo, ndi munna wavho vhone sa mufumakadzi, ndi mufumakadzi wavho vhone sa munna. Hayo ndi mafhungo ane ra nga debate nga nḓila khulwanesa nga maanḓesa badi. Ndi a tenda uri na vhane vha pfa arali vha tshi lingedza humbula no a elekanya na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha dzula fhasi, ndi debate khulwanesa nga maanḓesa badi. Ndi a zwi funa uri tshiṅwe tshifhinga ri tou vha na debate ine ri to debate, vhathu vha tshi khou ṅwala hafha kha nakudze kha dzi comments na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha tshi vhudzisa dzimbudziso na mini zwoṱhe ngo to ralo, ri tshi khou tsheka dzimbudziso dzine vhathu vha khou rumela na mini zwoṱhe ngo to ralo, ri tshi khou lingedza and then u discuss na mini zwoṱhe ngo to ralo. Fhedzi hai hezwo a zwi ri thivheli uri then vha si kone u ṅwala dzimbudziso lini. Kha mulaedza muṅwe na muṅwe ane nda vha ndi tshi khou nakudzea, ndi tshi khou funza, hu na zwine vha khou nyaga u zwi pfesesa deeper, and then nga nṱhani ha zwori ndi a dzhena kha topic u fana na topic ine ya sexual intercourse between husband and wife, ndi ngari ndo dzhena khayo ṋamusi, and then vha wana uri vhege ḓaho ndi khou fhirela phanḓa vho nga ri tshi khou amba nga ha vhubvo na vhuyo ha muvhili wa muthu. Ndi khou kwama hezwo nga nṱhani ha zwori zwi involve muvhili wa muthu hezwo zwithu, mara fhedzi a zwi fhelele kha muvhili wa muthu lini. Ndi tshiphiri tshihulwane nga maanḓesa badi, ndi ngazwo even na Mudzimu vho zwi amba vha ri haya mafhungo ndi tshiphiri. It's like zwi fana na Murena Yesu Kristo na tshivhidzo nga nḓila ye vha ṱumana ngayo. Murena Yesu Kristo ndi ṱhoho, tshivhidzo ndi muvhili. Zwino ri tshi khou amba nga muvhili wa munna na muvhili wa mufumakadzi, muṱhannga then a kwambatela na mufumakadzi wawe, vhuvhili havho vha vha ṋama nthihi, vha vha muvhili muthihi vhuvhili havho. Then nṋe na miyanga a ri vhi muvhili muthihi lini. A ri ngo vha muvhili muthihi. Ndi nṋe na mufumakadzi wanga fhedzi ane tshiṅwe tshifhinga no vha shaka ḽanga o vha a si shaka ḽanga lini, naho nṋe ndo mala shaka ḽanga. Nga mulayo ha tei u vha shaka lini, u tea u mala naho wa shaka u tea u vha wa kule. And then ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi nga nṱhani ha zwa uri vha vho tshekulusa and then kha mafhungo a dzi DNA na mafhungo a dzi gene na mini zwoṱhe ngo to ralo, ho itela zwa uri hu vhe na diversity kha vha vhathu vhavhili vhane vha khou ṱangana. Diversity ndi kamba uri hu vhe na u fhambana, hu si vhe na vhushaka, hu si vhe na similarity zwi tshi khou ḓa kha dzi gene, nga nṱhani ha zwa uri zwi a compromise na mutakalo wa vhana vhane vha ḓo bebiwa arali hu na vhushaka tsini tsini nga maanḓesa badi, ngauri dzi gene na mini zwoṱhe ngo to ralo zwi vha zwi zwithihi na mini zwoṱhe ngo to ralo, and then zwi a swika hune zwa compromise and then mutakalo wa vhana. Mara havha na diversity khulwanesa vhukuma, and then hu bebiwa vhana vhane vha vha strong nga nḓila khulwanesa vhukuma, and then ndi nga nḓila ineyi zwa vha ngayo hezwo. And then it's given, ndi ngazwo even na ipfini ḽa kwa ṱaḓulu ṱaḓulu, and then ḽo zwi amba zwa uri then u songo swika hune wa dzea khaladzi yau lini, u songo swika hune wa dzea then muthu wa tsini tsini na iwe lini na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwi vha zwo ilisiwa, a zwi ngo tendelwa na luthihi, nga nṱhani ha zwa uri vha vha tshi khou shavha mutakalo wa vhana vhane vha ḓo bebiwa. Ngauri arali wa dzea muthu wa tsini tsini na vhana vhane vha khou vha beba vha dzea muthu wa tsini tsini na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwi khou compromise mutakalo wa vhana vhane vha vha tshi khou bebiwa. And then zwi a swika hune then zwi tshi khou ḓiya zwi tshi ya wa wana uri vhana avho a vha tsha tou vha normal na mini zwoṱhe ngo to ralo, nga nṱhani ya problem yeneyo. And then zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo. Mudzimu vho ri ṋekedza vhuṱali na nḓivho uri ri vhe na vhuṱali na nḓivho malugana na hezwinoni zwithu. Zwi pfini ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu Mudzimu vho zwi amba, and zwi a dovha zwa phuruviwa scientifically, and then uri a zwi ngo tendeliwa. And then vha mala khaladzi avho ṅwana wa miyavho, and then a zwi ngo tendeliwa lini, even pfini ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu zwi vha maṱula hezwo zwithu. And then vha tshi khou lwisa nga nḓila dzoṱhe hu zwi lisa hezwo zwithu. Zwino ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi hayo. And then zwino ndo ndi tshi khou amba hafha nga mafhungo a dzimbudziso, arali zwa vhukuma vha na mbudziso ine i khou tou vha fhisa tshoṱhe vhukuma, and then vha tshi khou lavhelesa vha tshi khou tevhelela hano ndi mafhungo, and then vha ṅwala afho kha nakudze kha comments kana vha inboxa, and then vha kona u ya kha nakudze kha inbox kha Facebook vha inboxa mbudziso dzavho na mini zwoṱhe ngo to ralo. Arali mbudziso dzi sensitive nga nḓila khulwanesa vhukuma, vha ṅwalela mbudziso hedzo vha inboxa na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi a kona uri ndi wane tshifhinga kana ḓuvha ḽine nda tou vha na tshumelo ine nda vha ndi tshi khou tou dealana na mafhungo a dzimbudziso fhedzi. And then a thi nga ḓuvha ndi tshi khou amba uri mbudziso iyi khou bva kha nnyi kana mbudziso iyi khou bva kha nnyi lini, nga nnḓa musi arali vhone vhaṋe vho ri hauwa, then ndi khou tama uri ndi ambiwe uri mbudziso i khou bva kha nṋe, hu vha hu si na tshithu tsho khakheaho. Fhedzi hai, then tshithu tshihulwane ndi tsho uri then vhathu vha thusalee, ngori the moment vhone vha tshi vhudzisa mbudziso ine vha khou vhudzisa ndi tshi fhindula ndo setshulusa ipfini ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nda rabela, then nda amba na wa ṱaḓulu ṱaḓulu, zwi vha zwi khou thusa na vhaṅwe vhathu. And then ndo rali a thi koni u swika hune nda khavara zwithu zwoṱhe then kha tshifhinga tshino tshine ra vha ri tshi khou spenda ri roṱhe ri tshi khou funzana mulaedza hounoni, ri a funzana. Tshiṅwe tshifhinga ndi a tenda zwori vha ḓi zwi vhona, tshiṅwe tshifhinga ndi a dzula hafha na muvhili wo neta, zwa mulovha ndo eḓela late nga maanḓesa badi, ndo eḓela ḓuvha ḽo no ḓi tsha maḓautsha yo no rwa 12, nga nṱhani ha zwo ndo vha ndi tshi khou funza, and then ndi tshi fhedza u funza and then ndi tea u prepare, ndi sorte out studio, ndi dovhe ndi preparele na ḓuvha ḽine ḽa khou ḓa na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then lune ndi sala ndi tshi eḓela late, lune ndi tshi ḓa hafha ndi ḓa tshiṅwe tshifhinga na muvhili wo neta na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then weekend iṅwe na iṅwe zwi vha nga heyo nḓila. Fhedzi ri khou livhuwa tshilo tshi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu vha khou mpha maanḓa, vha mpha nungo uri ndi kone u ima, and then ndi kone u tshova, and then ri khou livhuwa tshilo tshi wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Nga u ralo arali vha na mbudziso vha inboxa, and then vha rumela mbudziso dzine vha vha nadzo, and then ndi ḓo lwisa nga nḓila dzoṱhe uri ndi setshuluse ipfini ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri discuss, ri vhone zwori ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi ri mini malugana na zwine vha khou tama uri vha zwi ḓivhe vha kone u fhirisiwa, hu nga vha kha mbingano, hu nga vha kha mini na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then oṱhe mafhungo anoni ane ra vha ri tshi khou discussa, vho tendeliwa uri vha rumele dzimbudziso hune mbudziso musi dzo no ḓala ri a kona u tou vha na tshumelo ya special ine ra tovha ri tshi khou tou dealana na mbudziso fhedzi. And then vha si hangwe lini. Ndi a tenda uri arali vha tshi khou dzhena kha Facebook page yanga, and then vho no ḓi zwi vhona zwori hu na dziṅwe dzi video dzine ndi a ḓiri ndo dzi funza live hanefha, nda ṱuwa nda ndo dzi dzhenisa hangeini kha kana kudze kha YouTube, hune vha tshi kiḽika khadzo dzi ḓo vha director, dza vha vulela kha YouTube page yanga, hune vha ḓo kona u vhona vhunzhisa ha milaedzwa ine ndo no ḓi funza na dzi tshumelo nnzhi vhukuma dzine u bva murahu hangeini na mini zwoṱhe ngo to raloho, even na dzi deliverance na mini zwoṱhe zwine zwa kona u alusa, na dzi audio dzine dza ḓo kona u alusa lutendo lwavho na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwino musi vha tshi ya ngei kha YouTube, ndi vha humbela zwori and then na haningei kha YouTube zwi avha zwavhuḓi uri vha swike hune vha subscribe. Arali vha sa ḓivhi u subscribe na mini zwoṱhe ngo to ralo, and then vha inboxa, then ri ḓo kona u vhona zwori ndi zwifhio zwine ra nga zwi ita uri vha kone u ḓivha zwori vha tshi subscribe and then ngei kha nakudze kha YouTube vha vha tshi khou tou zwi itisa hani. Zwi avha zwavhuḓisa nga maanḓesa badi zwori vha subscribe. And then zwa zwino ro no vha na vhathu vho subscribe vhane vha swika 111, arali ndi sa khou khakha. And then u bva tshifhinga tshe nda tsheka, then ri khou ṱoḓa uri vhathu kha vha dzhene vha subscribe nga vhunzhi vhukuma. And then zwi a ri thusa na ngei kha YouTube uri na vha YouTube vha kone u ri fha dzi benefits nnzhisa nga maanḓesa badi, uri ri kone u ḓi continue ri tshi khou hasha na mini zwoṱhe ngo to ralo tshifhinga tshi tshiya na uya. And then nga nṱhani ha zwa uri subscription arali dza swika tshivhalo tshikene, vha ri tendela na ngei kha YouTube uri ri shumise dziṅwe dzi gadget na mini zwoṱhe ngo to ralo, subscription dzo swika tshivhalo hetsho tsho no to raloho, zwine zwa zwino zwi vha zwi khou ri balela na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vha ḓo zwi humbula tshifhinga ri tshi thoma live, ro thoma nga kha YouTube, and then ndi zwi ri tshi vho shavhela hafha kha Facebook, nga nṱhani ha zwa uri kha YouTube ri tshi khou vhona zwori zwi khou kundela vhunzhi ha vhathu. And then ndi hezwiya ra vhona zwori then social media ya Facebook iyi ndi yone ine vhathu vha kona u swikelela, a i to ḓura nga iyo nḓila na mini zwoṱhe ngo to raloho u fana na YouTube. Zwino ri khou humbela uri kha vha subscribe kha YouTube, and then Mudzimu wa vhathu ndi a vha shudufhadze. Arali vha sathu subscribe, ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo vha subscribe. Ndi a kona u zwi vhona zwori vho subscribe ndi vhone vhonnyi na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwino then zwi avha zwavhuḓisa nga maanḓesa badi. Ri tshi khou livhuwa vhathu vhoṱhe vho subscribe, ri khou ri Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze. And then vha khou itela nṋe lini, and then vha khou itela uri then ḽifhasi ḽi kone u ḓivha mafhungo ngoho, and then vhathu vha funziwe gospel, and then u itela zwori then ministry hononi u ḓi bvela phanḓa, and then hu itela zwori then zwithu zwi tshimbile nga nḓila zwi ri lelutshele kha dzi social media hedzinoni dzine ra khou dzi shumisa. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. And then zwino mafhungo a sexual intercourse musi ri kha mbingano ndi mafhungo mahulwanesa nga maanḓesa badi. Ndi mafhungo anei then munna na mufumakadzi vho vha tshi khou bonda tshifhinga tshoṱhe. U bonda zwi amba zwori vhushaka havho hu vha vhu tshi khou vha vhushaka ha tsini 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 tsini, nga nḓila ine uri vha separate way a zwi ngo tea na luthihi, ende a zwi konadzei. And then ndi ngazwo mafhungo a sexual intercourse a mafhungo mahulwanesa nga maanḓesa badi, anei then is limited between husband and wife and a wife and husband only. Haya mafhungo a u ḓivhana tshihulwane ha munna na mufumakadzi kana mufumakadzi na munna ndi mafhungo mahulwane vhukuma, anei ndi one mafhungo ane a ṱoḓea uri a itiwe tshifhinga tshoṱhe. And then nga nṱhani ha zwori a bveledza bonding kana vhuthihi, uri munna na mufumakadzi vha vhe ṋama nthihi, vha ḓi dzula vha ṋama nthihi, ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi hayo. And then vha ḓo zwi vhona tshifhinga ri tshi khou vhala hafha, ri tshi khou vhala ri tshi khou ya phanḓa, and then ri tshi ri Mudzimu wa vhatonde vha shudufhadze. Zwino arali ri tshi khou vha sedza mafhungo anoni hafhanoni kha bugu ya Vhakorinta ya u thoma, ndima ndi ya 51, u bva kha ndimana ṱhukhu ya 15, ri nga sedza hanefho. Mudzimu vha ri tonde vha ri shudufhadze. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori na a ni zwi ḓivhi zwa uri mivhili yaṋu ndi miraḓo ya Kristo? Na a ni zwi ḓivhi na uri mivhili yaṋu ndi miraḓo ya Kristo? Heyi mivhili yashu, nṋe na vhone, musi ro rembuluwa ro ṱanganedza Murena Yesu Kristo, heinoni mivhili yashu. Yo no vha mivhili ya Murena Yesu Kristo. Mudzimu hafhanoni musi vha tshi khou amba nga kha Paulo, and then uri mivhili yashu ndi mivhili ya Kristo. Vha khou amba mivhili yashu yeneyi ye nṋe ra dzula khayo. Ndi muvhili wonoyu we nṋe nda dzula khawo, une vhone vha tshi khou ndavhelesa vha khou vhona muvhili hononi, vha khou vhona tshifhaṱuwo tshanga, vha khou vhona zwanḓa zwanga, vha khou vhona zwine vha khou kona u zwi vhona, zwine then khamera ya khou kona u zwi bvisa. And then hoyu muvhili, ndi tshiambaro. Ndi tshiambaro tshe nṋe nda dzula khatsho kana tshe nda tshi ambara. U fana na tshikipa tshinoni tshe nda tshi ambara, ndo tshi ambara kha muvhili hononi. Hetshinoni tshikipa then ndi tshiambaro tsha hoyu muvhili. Muvhili u nga ngomu ha tshikipa hetshinoni. Zwino na nṋe ndo dzula nga ngomu, nṋe ndi muya. Muvhili hononi ndi we nda dzula khawo, uri nga kha muvhili hononi ndi kone u swika hune nda amba na vhone vha re kha muvhili vha kone u mpfa. Ngauri nda bva kha muvhili hononi, naho nda amba navho vhone a vha nga ḓo kona u mpfa. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo. Nda bva kha muvhili hononi, naho nda amba navho nda to ṱavhisa hani mukosi, vhone a vha nga ḓo mpfa lini. Hu si to uri ndi ḓo vha ndi sa ambi lini, ndi ḓo vha ndi tshi khou amba, mara vhone a vha nga si kone uri vha mpfe. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo. And then zwino ndi ngazwo ndo dzula kha muvhili hoyu, hu itela zwori ndi kone u communicate na shango ḽine ḽa vhonala. Hu na shango ḽi sa vhonali, hune na musi arali ndo bva kha muvhili hononi, vhone vha dzhia muvhili hononi vha ya vho u swiṱa, nṋe ndi vha ndi tshi khou tshila u fhirisa na musi ndi kha muvhili hononi, mara ndi vha ndi sa vhonali. Ipfi ḽa Mudzimu ri tshi vhala ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha bugu ya Yohane chapter 4 verse 20, u bva kha verse 20 ri tshi khou vhala na verse 21 verse 22. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori Mudzimu ndi muya, hone vha mu rabelaho kha vha mu rabele vha muyani na kha mafhungo ngoho. Mudzimu ndi muya, hone vha mu rabelaho kha vha mu rabele vha muyani na kha mafhungo ngoho. Mudzimu ndi muya. Arali Mudzimu vha muya, ipfi ḽa Mudzimu kha bugu ya Genesi ndima ndi yo thoma, ndima na ṱhukhu ndi ya 21. Genesis chapter 1 verse 26 ḽi amba zwa uri Mudzimu vha mbo ri kha ri sike muthu tshifanyiso tshashu ane a nga riṋe. Mudzimu ndi muya. Arali Mudzimu vha muya, muthu ane vha khou musika ndi mini? Ndi muya. Ndi muya. Zwino ndi ngazwo nṋe nga nḓila ine vha khou mbona ngayo zwino, ndi zwone ndi nga vha ndi na mavhende, ndi na mini zwoṱhe ngo to ralo, mara hange tshimuyani ndi vha ndi si na mavhende. Ndi vha ndi si na mavhende, ndi vha o fhelelaho. Arali ndi tshi bva kha muvhili hononi, ndi vha o khunyelela, ndi vha ndo fhelela. So ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo zwithu uri vha zwi ḓivhe. Mara nga nḓila ine vha mbona ngayo na nga nḓila ine vha nḓivha ngayo, na musi ndo bva kha muvhili hononi, vha ḓo kona u nḓivha zwori havha ndi muporofita Vho Munzhedzi, ndi siho kha muvhili hononi. Ndi hezwiḽa zwe Paulo a ḓo amba zwori ndo vhona muṅwe muthu a kha ḽiṱaḓulu ḽa vhuraru, uri o vha kha muvhili na kana o vha siho kha muvhili, a thi koni u amba, thi koni u zwi ḓivha hezwo, a zwi koni u fhambanyisea. Hoyo muthu a tshi khou amba na mini zwoṱhe ngo to ralo. Paulo u vha a tshi khou ri sumbedzisa hafhanoni, and then nga nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu zwa uri na musi muthu o bva kha muvhili we nṋe na vhone ra dzula khayo mivhili heinoni, vhone vha na muvhili wavho, vho dzula kha muvhili wavho, nṋe vho ndo dzulaho kha muvhili wanga. Nda bva kha muvhili wanga, vhone vha ḓo hwala hononi muvhili u ḓo hwaliwa wo swiṱiwa, mara nṋe ndi vha ndo bva kha muvhili hononi ndi tshi kha ḓi tshila. A si mafhungo uri ndo fa lini. U fa ndi nḓila ine ra ḓi to amba vho sa Vhavenḓa, ndi nḓila ine ra sumbedzisa uri hoyu muthu ha tsheho kha ḽino, ha tsha vhonala, ha tsha kona u communicate na vha vhonalaho, ha tsha kona u communicate na vhane vha khou tshila kha muvhili fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. U vhona o bva hoyo muthu, o bva kha muvhili, u kha shango ḽa tshimuya. So ndi ngazwo ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi hayo. Ndi iṅwe topic ya very controversial, khulwanesa vhukuma. Zwino ipfi ḽa Mudzimu hafhanoni ḽi vha ḽi tshi khou amba zwa uri mini hafha kha verse. Kha verse 15 ḽi khou amba zwa uri na a ni zwi ḓivhi zwa uri mivhili yaṋu ndi miraḓo ya Kristo. Ndi hezwi nda ndi khou lingedza u ṱalutshedza uri vha humbule zwa uri nṋe na vhone hezwi ri tshi rembuluwa, then Mudzimu vha dealana na mimuya yashu na riṋe vhathu vhukuma vhe vha ri sika vha tshi ḓifanyisa, vhe vha sika vha tshi ḓifanyisa, then nga tshivhumbeo tsha Mudzimu, tshivhumbeo tsha Mudzimu na mvelo ya Mudzimu, in his likeness, in his image and likeness. Vha ḓo zwi humbula zwa uri ro funzana hanoni mafhungo. And then zwino hanoni mafhungo, his likeness and his nature, Mudzimu vha vha tshi khou amba mini? Even muyani, Mudzimu vha muya, nṋe na vhone ri vha ri muya. Mudzimu vho ri sika vha tshi ḓifanyisa gai? Muyani. So ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo. Zwino na ani zwi ḓivhi zwa uri mivhili yaṋu ndi miraḓo ya Kristo. Zwino ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou ri funza hafhanoni, ḽi khou ri ḓivhadza zwa uri nṋe na vhone musi ro rembuluwa ro ṱanganedza Murena Yesu Kristo, ri tea u zwi ḓivha, ri tea u vha na nḓivho. Ndi tshiṅwe tshithu tsha u thoma hanefho zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa khou amba nga kha Paulo. Nṋe na vhone ri tea u vha na nḓivho. Mudzimu a khou ri lavhelela uri ndi vhuḓifhinduleli hanga na vhone. Hezwi ro rembuluwa ro tshidziwa, a si vhuḓifhinduleli ha Mudzimu lini, a si vhuḓifhinduleli ha vhafunzi lini, a si vhuḓifhinduleli ha vhabebi lini. Ndi zwone vhabebi vha tea u playa role musi arali ṅwana o bebiwa, vha na mushumo wa uri musi a tshi khou aluwa vha mufhe nḓivho ya u ḓivha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri ndi nṋe nnyi, not uri ndi nṋe tshifhiwa lini, ndi nṋe nnyi, ndi bva gai, uri nṋe ndo rali ndi muya, ndo dzula kha muvhili hononi, hoyu muvhili u fana na tshiambaro. Na ani zwi ḓivhi zwa uri mivhili yaṋu ndi miraḓo ya Kristo? Na ani zwi ḓivhi? Zwi amba zwa uri ho tea no vha ni tshi khou zwi ḓivha. Na ani zwi ḓivhi na zwa uri mivhili yaṋu ndi miraḓo ya Kristo? No zwi amba zwa uri no tea ni tshi vho zwi ḓivha zwino zwa uri mivhili yaṋu ndi miraḓo ya Kristo. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo, ndi zwa ndeme. Nṋe na vhone Mudzimu vha khou ri lavhelela uri ri vhe na nḓivho. Zwino ndi ngazwo vha tshi khou wana ri tshi khou dededzana ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu nṋe na vhone, uri ri gude ri vhe na nḓivho. Nṋe na vhone the more ri tshi vha na nḓivho, ndi the more ri tshi khou sendela tsini tsini na wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Vha nga vha ngelekanyo dzawe dzi sa pfesesi zwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, mara ndi ya vha vhudza zwa uri the more vhone vha tshi vha na nḓivho, the more vhone vha tshi swika hune vha guda, he vhone vha vha tshi khou sendela tsini na wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha khou sendela tsini na wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ri tea u a ḓivha hayo mafhungo, ri tea u a ḓivha mafhungo. Ndi vhuḓifhinduleli hanga na vhone, ndi vhuḓifhinduleli hanga na vhone uri nṋe na vhone kha ri vhe na nḓivho hezwi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ya u ḓivha uri Mudzimu vha ri mini malugana na muvhili washu hononi, vha ri mini malugana na muvhili washu. Ndi hezwiya zwe nda thoma nga pfunzo heinoni ya uri vhubvo na vhuya ha muvhili wa muthu, vhubvo na vhuya ha muvhili wa muthu. Zwino hafhanoni ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou, muya wa Mudzimu u khou amba nga kha Paulo zwa uri na ani zwi ḓivhi na zwa uri mivhili yaṋu ndi miraḓo, ndi muraḓo wa Kristo na. And then nga mavhudzisele hayo nga ane Paulo a vha a tshi khou a shumisa o kombetshedzwa nga muya wa Mudzimu, a vha a tshi khou amba zwa uri no tea zwa zwino no vha na nḓivho heyi ya uri hoyu muvhili waṋu ndi muraḓo wa Kristo, ndi muraḓo wa Murena Yesu Kristo. Muvhili waṋu a si muya waṋu fhedzi lini, na muvhili waṋu ndi muraḓo wa Kristo. Okay, na ani zwi ḓivhi zwa uri mivhili yaṋu ndi miraḓo ya Kristo? Zwino tshifai ndi dzhie miraḓo ya Kristo ndi ite miraḓo ya vhupombwe na? Zwino tshifa ndi dzhie miraḓo ya Kristo ndi ite miraḓo ya vhupombwe na? Zwi amba zwa uri A si mafhungo a muya wa muthu fhedzi lini. Muvhili we muya wa muthu wa dzula khawo, Yesu Kristo vha vho bveledza thengululo kana vho bveledza maanḓa avho uri hoyu muvhili u vhe fhasi ha ndango ya maanḓa o vusaho Yesu Kristo vhafuni. Naho u tshi kha ḓivha muvhili une wa vha subject to sicknesses, u tshi kha ḓivha muvhili une wa vha u tshi kha ḓivha fhasi ha u shaya nungo, hu sathu tou swika hune wa vha muvhili lupenyu, wa vha muvhili wa vhugala. Honono muvhili Mudzimu vha tshi khou ṱoḓa uri nṋe na vhone ri vhe na nḓivho ya uri hoyu muvhili u vhe nga fhasi ha ndango ya Kristo Yesu. Nṋe na vhone hezwi ri tshi rembuluwa ri tshi ṱanganedza Murena Yesu Kristo, tshine Mudzimu vha shumana natsho ndi muya washu, ndi muthu wa nga ngomu. Hononi muvhili musi muthu wa nga ngomu o rembuluwa, ngauri ho muthu wa nga ngomu o dzula kha muvhili hononi. Arali wo vha u tshi daha sigarete, wo vha u tshi nwa halwa, wo vha u tshi ita vhupombwe, wo vha u tshi ita zwifhio na zwifhio, hononi muvhili u ḓo ḓi zwi tamela hezwo zwithu. Mara nṋe ndi to tea u to dzhia muvhili hononi nda u vhofha, ndi to tea u dzhia muvhili hononi nda u hanisa khazwo, nda u dzima zwine wa khou ṱoḓa zwone zwine zwa khou lwisana na ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi ngazwo nṋe na vhone ri na vhuḓifhinduleli ha uri ri gude vhubvo na vhuyo ha muvhili hononi, uri ri kone u ḓivha zwa uri uyu muvhili Kristo vha ri mini nga hawo, uyu muvhili ndi zwifhio zwine nṋe hezwi ndo dzula kha muvhili hononi nda tea u zwi bveledza musi ndo dzula kha muvhili hononi. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Vha humbule ri khou ya, ri khou vhala mafhungo hanoni ro livha kha fhungo eḽiani ḽa uri munna na mufumakadzi vha tea u ḓivhana tshihulwane. The more vha tshi ṱangana ndi the more vha tshi khou vha vhathihi. Mara arali vha sa khou swika hune vha ṱangana a vha vhi vhathihi. Zwi ṋekedza Sathane even na tshivhana tsha u ḓa Sathane a ḓa athaka mbingano heyo. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo. Ro livha kha mafhungo hayo. Zwino ri khou tea u thoma gai? Ri khou tea u thoma murahu hangenoni u itela zwori nṋe na vhone ri pfesese then context ya mafhungo hanoni zwi tshi khou bva hafha hune ra khou vhala hone. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori na ni nga dzhia muvhili wa Kristo na? Ni nga dzhia muraḓo wa Kristo na u ita uri hu vhe muraḓo wa vhupongwe na? Ndi zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa khou amba zwone hafha. Na a ni zwi ḓivhi zwa uri mivhili yaṋu ndi miraḓo ya Kristo? Zwino tshifa ndi dzhie miraḓo ya Kristo ndi ite miraḓo ya vhupombwe na? Hai, na khathihi, na khathihi. Ndi zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa khou amba zwone. Ndi zwone ndi tshi rembuluwa lutamo, arali ndo vha ndi tshi zwi ita ngei murahu, lutamo lu ḓo ḓivha lu hone. Mara nṋe sa zwe Paulo o amba zwa uri hoyu muvhili wa tamela zwine zwa lwisana na mulayo wa Mudzimu, zwine zwa lwisana na ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, mara ndi dzhia muvhili hononi nda u sinḓa. Hezwi ndo no u sinḓa nda u vhofha wa vha kuputo, uri ndi sa ḓo ri ndo tshila badi, nda tshila vhutshilo vhukhethwa, nda ya kerekeni badi, nda vha mutendi, nda tou ḓivhea hoṱhe hoṱhe zwa uri ho ndi mutendi. Tshiṅwe tshifhinga nda vha tou vhidzwa pfhi ndi mufunzi, ndi mutendi zwawe nga u ḓikumedzela hanga kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Mara nga nṱhani ho balelwa u ḓifara, nga nṱhani ho balelwa u ṱhogomela muvhili hononi, nda vho fhedziselwa ndo laṱwa. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Why Paulo a tshi khou amba mafhungo aya, a tshi khou thoma mafhungo aya afha? Ndi nga nṱhani ha zwine ha topic heyi nṋe na vhone ine ra khou sedza khayo, mafhungo ane ra khou sedza khayo khao madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi. Okay, kha ri vhale ri tshi khou isa phanḓa. Verse 16. Kani a ni zwi ḓivhi zwa uri a nambatelaho phombwe ndi muvhili muthihi nayo? Khe ha mafhungo. Kani a ni zwi ḓivhi zwa uri a nambatelaho phombwe Ndi muvhili muthihi nae. Kani ani zwi ḓivhi izwo na? Zwa uri hoyo ane a nambatela phombwe ndi muvhili muthihi nae. Zwi amba zwori wa nambatela phongwe, iwo wono vha muvhili muthihi na hayo phongwe. U nambatela zwi khou to amba u to haga fhedzi, u ya nda swika nda haga phongwe, ndo no vha muvhili muthihi na phongwe hayo. Heḽi ipfi ḽa uri u nambatela afha ndi Tshivenḓa, vho leludza nga maanḓesa badi uri zwithu zwi vhe zwithu zwo leluwaho. A si ipfi ḽone ḽo nambatela ḽine ḽa khou to amba u nambatela, u nambatela lini. Ipfi ḽo nambatela hafhanoni ḽi vha ḽi tshi khou amba zwori arali vhone vha vha na sexual intercourse, vha ṱangana tshihulwane, vha eḓela na phombwe, vhono vha ṋama nthihi, vhono vha muvhili muthihi na phongwe. Ndi zwine ipfi ḽa Mudzimu ḽa khou amba hafhanoni. Zwino ndi ngazwo hezwinoni munna na mufumakadzi vho vhingana vha tea u ṱangana, vha tea u nambatelana tshihulwane, vha tea u ṱangana tshihulwane. The more vha tshi ṱangana ndi the more vha tshi khou vha muvhili muthihi. Ndi zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa vha ḽi tshi khou ri dededza. Ndi zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa vha ḽi tshi khou ri sumbedzisa hafhanoni. Hoyo ane nda ṱangana naye tshihulwane, hoyo ane nda vha na sexual intercourse naye, ndi mbo ḓivha muvhili muthihi naye. Zwi amba uri muvhili wanga na muvhili wawe zwi mbo ḓivha muvhili muthihi. Zwino ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi haya. Zwino ndi ngazwo hu ṱoḓea Kristo fhedzi uri a kone u swika hune a disconnecta haya mafhungo, hezwo zwithu. Hu ṱoḓea u ḓikumedzela kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri vha ḓibvise kha hezwo zwithu na u zwi litsha vha zwi litsha, vha nambatelana na hoyo muthu muthihi ane a vha mufumakadzi wavho. Ndi hone hai vha tshi vha ṋama nthihi na mufumakadzi wavho. Mara arali vha ṱuwa vha nambatelana na uyu, vha ṱuwa vho nambatelana na uḽa, vha ṱuwa vho nambatelana na uḽa, vha ṱuwa vho nambatelana na uḽa, vha vha ṋama nthihi na avho vhathu. So ndi ngazwo ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi. Zwino ndi hezwi zwine ipfi ḽa Mudzimu ḽa zwi amba zwori na ndi nga dzhia muvhili wa Kristo na nda ya nda u shumisa kha sia ḽa vhupombwe na. Ngani? Nga nṱhani ha zwori muvhili hononi une nṋe na vhone ri vha ro dzula khawo ndi muvhili wa Kristo. Kristo nawo vho shuma naye na mimuya yashu. Ro laeliwa uri ri vhe na nḓivho. Ndi zwine zwe ipfi ḽa Mudzimu ḽa ri kani ani zwi ḓivhi zwori hoyu muvhili we na dzula khawo ndi muvhili wa Kristo. Kani ani zwi ḓivhi. Nṋe na vhone ri tea u vha na nḓivho uri ndi zwifhio zwine nda tea u zwi bveledza nga muvhili hononi we nda dzula khawo, une wa vha muvhili wa Kristo. Huna zwe Mudzimu vha zwi amba. Zwino ndi ngazwo ri tshi vhala ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha bugu ya Vharoma, Vharoma chapter 12. Ri kha bugu ya Vharoma, Romans chapter 12. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi a ri funza hafha mafhungo a vhuḓi vhuḓi vhukuma. Romans chapter 12 verse 1. Ndi a ni fhembeledza ha vharathu vhanga nga u elelwa dzikhathutshelo dza Mudzimu, ndi ri kumedzani mivhili yaṋu i vhe tshidzimu tshi tshilaho, tshikhethwa, tshi takadzaho Mudzimu, ndi kwone kushumele kwa u shumela Mudzimu kwo ni fanelaho. Ndi a ni fhembeledza ha ndi a ni fhembeledza ha vharathu vhanga nga u elelwa dzikhathutshelo dza Mudzimu, ndi ri kumedzani mivhili yaṋu i vhe tshidzimu tshi tshilaho. Kumedzani mivhili yaṋu. Heyi mivhili yashu nṋe na vhone ri tea u kumedza. Ri na mushumo wa u kumedza mivhili yashu, ri kumedzele i vhe tshidzimu tshikhethwa, i vhe tshidzimu tshi tshilaho, tshikhethwa, tshi takadzaho Mudzimu. Mivhili yashu nṋe na vhone ri na mushumo. Hezwi ro rembuluwa, nṋe na vhone ri na mishumo, ri na mushumo wa u kumedzela mivhili yashu i vhe tshidzimu tshikhethwa, tshi tshilaho, tshi takadzaho Mudzimu. A ri dzhii mivhili yashu ra ḓitakadza riṋe vhaṋe ngayo. Hu ḓitakadza kha sia ḽa mbingano, ri ḓitakadza na vhafarisi vhashu. Ri ḓi takadza vhone sa munna vha ḓi takadza na mufarisi wavho, vhone sa mufumakadzi vho vha ḓi takadza na mufarisi wavho ane a vha munna wavho. Zwine zwa amba zwori u dzhia muvhili nda ṱuwa nda ya ndo ṱangana na muṅwe mufumakadzi, u dzhia muvhili wanga nda ṱuwa nda ya ndo ṱangana na muṅwe mufumakadzi, u dzhia muvhili wavho vhone vha ṱuwa vho ṱangana na muṅwe mufumakadzi. Hoyo muvhili tsha u thoma hu nga ḓovha tshidzimu tshine tsha vha, a nga ḓovha tshidzimu tshine tsha vha tshidzimu tshi tshilaho, a nga ḓovha tshidzimu tshine tsha vha tshidzimu tshikhethwa, a nga ḓovha tshidzimu tshine tsha takadza Mudzimu. Ndi hezwinoni zwithu zwiraru zwe Mudzimu vha zwi amba. Nṋe na vhone ri na mushumo wo fara, wo ṱhogomela hononi muvhili we ra dzula khawo. A ri ṱhogomeli mimuya yashu fhedzi zwa fhelela hanefho lini, uri zwi khou fhelela hanefho kha mimuya yashu, a ro rembuluwa, ro ṱanganedza Murena Yesu Kristo zwo fhela. Haiwa, muvhili hononi ndi a ṱuwa nda ḓiya nda ḓi swika nda eḓela na nnyi na nnyi ane nda funa na mini zwoṱhe ngo to ralo lwa tshihulwane. Zwi fana na vhaswa, na kha vhaswa vhane a vhathu mala a vho ngo tendelwa u ṱuwa vha sokou eḓela na muthu lini, a vho ngo tendelwa u eḓela na muthu u yo swika vha tshivhinga. Hoyo ane vha eḓela na ye kana vha tshi ḓivha na lwa tshihulwane, ndi musi fhedzi vho vhingana, a vho ngo tendelwa lini. Ndi hezwiḽa zwine arali tshifhingani tsha kale kha Testamente ndala wa wanala na musi u muswa and then u tshi khou eḓela na muṅwe tshihulwane, vha vha tshi kanḓiwa nga matombo, otherwise vha khou kombetshedziwa uri vha khou tea uri vha malane ngauri vho eḓela vhoṱhe. Vha tea u kombetshedziwa nga mulayo uri vha tea u malana ngauri vho lala vhoṱhe. Zwone mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi hayo. Zwone nga zwa zwi ngo tendelwa u sokou ṱuwa na iwe u muswa, u sokou ṱuwa wa eḓela na uyu, wa ṱuwa wa eḓela na uyu, wa ṱuwa wa eḓela na uyu. U eḓela na muthu u muswa a zwi ngo tendelwa u sathu malwa. U eḓela na muthu ane wa vhona uri wo maliwa ngaye kana wo malana naye kana wo mu mala, ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. U muswa ndi tea u ḓiṱhogomela, ndi ḓifare nga nḓila khulwanesa vhukuma, u vhuya u swika ḓuvha ḽa mbingano ndi tshi fhaṱutshedziwa kha mbingano, nda kumedzelwa mbingano yanga ya kumedzelwa kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi tshone ha tshifhinga tshine hai hetsho tshifhinga then ndi a kona u ḓivha na hanei ndo malana naye. Ndi hafha hune hapfi vhavhili ha vha ḓo kona u vha ṋama nthihi. Ndi hafha hune munna u tea u ṱutshela mufumakadzi wawe a nambatelane munna u tea u ṱutshela vhabebi vhawe a nambatelane na mufumakadzi wawe, vhuvhili havho vha vhe ṋama nthihi. Ndi hafha hune heyi process ya bonding ha ya kona u bvela phanḓa ha zwino. Ngani? Nga u ḓivhana, nga u lala noṱhe sexually, nga u vha na sexual intercourse vhuvhili haṋu. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Mara arali nda ri ndi muswa nda soko ri ndi khou eḓela na uyu, nda eḓela na uyu, nda eḓela na uyu, nda eḓela naho hu si mafhungo eḓela na uyu na uyu, wa eḓela na onoyo muthu muthihi, zwo khakhea, zwi ngo tendelwa. Ndi tea u lindela ḓuvha ḽine nda ḓo ṱutshela vhabebi vhanga, a thi ngo tendelwa eḓela na muthu ndi songo mala, a thi ngo tendelwa u eḓela na muthu ndi songo maliwa. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi haya mafhungo. Musidzana a tendaho u eḓela na mutukana vha sathu malana, hoyo musidzana na onoyo muṱhannga ha serious na luthihi kha mafhungo a vhutshilo na mafhungo a mbingano na milayo ya mbingano. Vhaswa, ndi khou ni laya madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi zwone vhunzhi ha vhathu vha nga amba vha ri zwi konḓa nga maanḓesa badi, zwi lemela nga maanḓesa badi. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi ri funza mafhungo a uri ri tea u londota mivhili yashu, he mivhili yashu ri kumedzelei kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi ngazwo Paulo a tshi khou tou amba fhanoni zwori ndi a ni fhembeledza ha, ndi a ni fhembeledza ha vharathu vhanga Nga u elelwa dzikhathutshelo dza Murena ndi ri kumedzani mivhili yaṋu i vhe tshidzimu tshi tshilaho, tshikhethwa, tshi takadzaho Mudzimu. Kumedzani mivhili yaṋu i vhe tshidzimu tshi tshilaho, tshikhethwa, tshi takadzaho Mudzimu. Mudzimu vha takadziwa nga mivhili yashu. Kha vha ḓo pfa mani vhone. Ini wa musidzana muvhili waṋu Mudzimu vha tshi u lavhelesa vha takala na. Ini wa muṱhannga muvhili waṋu Mudzimu vha tshi u lavhelesa vha takala na. Iḽo ḓuvha ḽa mbingano ḽi tshi ḓo swika, ḓuvha ḽa mbingano ḽi tshi ḓo swika. No ima fhaḽani wa muṱhannga no to ambara na no vhofha na thai na suthu no vhofhela mani na tshenda tshi tshi to penyelela, no geredzeliwa zwavhuḓi na dzindebvu ni tshi to penyelela zwavhuḓi mani no ima hafhaḽani mani. Vhathu vha tshi khou ni tamela nga maanḓesa badi. Ḽi ḽone ḓuvha ḽine ni khou tshata na ini wa musidzana no to vhofhela zwavhuḓi nga shira mani. No nakelela zwavhuḓi, vho ni phoshonga zwavhuḓi, vha ni dosolela zwavhuḓi, vha ni kunakisa, vha ni phonza, vha ni phoma zwavhuḓi. No dzula fhaḽani na muṱhannga waṋu, ḽi ḽone ḓuvha ḽaṋu ḽine a ni nga ḓo vhuya na vuwa no ḽi hangwa vhutshiloni haṋu hoṱhe. Mudzimu vha tshi lavhelesa muvhili waṋu, Mudzimu vha tshi lavhelesa muvhili waṋu, ini wa muṱhannga na ini wa musidzana. U a takadza Mudzimu na muvhili waṋu. Mudzimu vha takadziwa nga muvhili une wo kumedzelwa havha Mudzimu, uri hoyu muvhili u vhe tshidzimu tshi tshilaho, tshikhethwa, tshi takadzaho Mudzimu muvhili waṋu. Hezwi ini ni sathu vhingiwa, hezwi ini ni sathu maliwa, ni sathu fhaṱa muṱa na munna waṋu, a ni tei u swika hune na lala noṱhe muṱhannga na musidzana. Ini wa musidzana a ni ngo tendelwa na luthihi uri ni eḓele na mutukana ni sathu vhingiwa. A ni ngo tendelwa na luthihi. Huna vhathu vhanzhi vhane vha ri nṋe ndi eḓela na ane nda funa, a vhe thingo vhingiwa, ndi free, ndi eḓela na ane nda funa ene na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ni tshi sala ni tshi vhingiwa, ni khou sokou vhingiwa muvhili wo no vha vongori phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Hoyo muvhili ho tsha takadza Mudzimu. Ni nga u phonza nga maanḓesa badi wa vha na lukanda lutete. Ni nga u ṱanzwa nga zwisibe na dzikhemikhala dza nṱhesa nga maanḓesa badi dzi no bva mashangoni a seli, dzine dzi to kwatula zwoṱhe tshika yoṱhe na sala lukanda ndi lu tshi lu kwama wa pfa lu tshi to phuvhesa sipontshi na mini zwoṱhe ngo to ralo, wa wana lu tshi to suvhelela lukanda ulu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Mara phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi vongori. Hei mivhili Mudzimu vha ri ri khou tou i ṱhogomela. No bebiwa ni muswa ni musidzana ni tshi kha ḓivha fhasi ha vhabebi, naho ni siho fhasi ha vhabebi, ini musidzana ni sathu maliwa kha tshiimo tshine na vha khatsho, ni vha Mudzimu vha khou lavhelela zwa uri ni ḓifare muvhili hoyo muvhili ni ḓifare kha muvhili waṋu, ni ḓifare na ini wa muṱhannga ni ḓifare. A soko tshimbila ni tshi ri awa then ni khou eḓela ni na funa, ni eḓela na muthu muṅwe na muṅwe ane thumala, ndi khou ḓiphina zwino ndi sa thumala, ndi tshi yo mala ndi yo ṱutshela zwoṱhe na mini zwoṱhe ngo to ralo, nda lavhelesa mufumakadzi wanga. A zwi shumi hezwo. A ri thomi zwithu fhethu ha rongo, ri fhaṱa foundation ya vhuḓi yo khwaṱhaho. Ndi zwone ni nga vha no vha ni sathu a pfa ya mafhungo, ni nga vha no vha ni sathu dededziwa ya mafhungo, kana no no dededziwa ni sa khou pfa nga heyi nḓila, no no dededziwa Muya Mukhethwa vha songo ni rovhedza nga heyi nḓila, kana Muya Mukhethwa vho ni rovhedza no dededziwa ni si thetshelese. Mara madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi khou ni funza mafhungo hanoni. Ni khou a lavhelesa khamusi nga matsheloni kana nga masiari, kana ni khou a lavhelesa vhusiku, kana ni khou a lavhelesa madekwana. Musi ni tshi ḓo lavhelesa kana ni shangoni ḽifhio ḽine khamusi zwino ndi matsheloni kana ndi tshifhingaḓe, kana ni khou a lavhelesa haya mafhungo nṋe ndo no fhedza u funza live, no a lavhelesa zwino ni khou a thetshelesa mafhungo anoni, ndi tama u ni vhudza zwa uri ṱutshelani zwine na khou ita zwone arali ni sa khou fhulufhedzea kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. A ni ngo maliwa ndi zwone ni kha ḓivha musidzana, a ni ngo mala ndi zwone ni kha ḓivha muṱhannga. Ṱutshelani zwine na khou ita zwone, ni kumedzele muvhili waṋu. Paulo o khou amba hafhanoni, o amba zwori ndi a ni fhembeledza, ndi a ni fhembeledza ha vharathu vhanga nga u elelwa dzikhathutshelo dza Mudzimu. Ndi ri kumedzani mivhili yaṋu ive tshidzimu tshi tshilaho tshikhethwa tshi takadzaho Mudzimu. Kumedzani mivhili yaṋu ive tshidzimu tshi tshilaho tshikhethwa tshi takadzaho Mudzimu. Ndi zwine na tea u bveledza zwone musi ni tshi khou tshila fhano fhasi ha murodzi wa ḓuvha. Ni songo tenda na ḓuvha na ḽithihi u kwamiwa nga mutukana ini musidzana. Ni songo tenda na ḓuvha na ḽithihi u kwamiwa nga musidzana ini mutukana. Ndi tshi ri u kwamiwa thi khou to amba u kwamiwa lini. U haga ri a haga na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ri a haga na ri khou tshila fhano fhasi ha murodzi wa ḓuvha. Mara zwi tshi ḓa kha mafhungo a sexual intercourse, ḓiiliseni u vhuya u swika ḓuvha ḽa mbingano. Ndi tamo ni vhudza ni muṱhannga, ndi tamo ni vhudza ni musidzana, ndi tamo u vha vhudza vhone mufumakadzi, ndi tamo u vha vhudza vhone munna. Arali vho vhinga, ane vha tea u ṱangana naye ndi mufumakadzi wavho, ane vha tea u ṱangana naye ndi munna wavho. Ndi zwine ra tea u zwi ḓivha, ndi pfunzo ineyi ra tea u i ḓivha musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murodzi wa ḓuvha. Ndi zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa khou amba izwino. Nṋe na vhone ri tea u ḓikumedzela kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri kumedzele mivhili yashu heinoni. Ndi zwone zwina ndavha zwori ndi uri vha khou tamela hani then muṅwe munna ngei nnḓa lini. A zwina ndavha zwori vha khou tamela hani hoyo munna, ndi uri vha na nyemulo khulwanesa vhukuma vha khou wana, kana hoyo munna u khou vha sala murahu u khou vha ambisa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Hai, vho maliwa vha na munna, kha vha livhane na munna wavho. Vho mala vha na mufumakadzi, kha vha livhane na mufumakadzi wavho. Ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi. Ri yo vha na dzi problem kha mbingano iyi, ra vho lilela Mudzimu, ra vho ḓidzima ri tshi lilela wa ṱaḓulu ṱaḓulu na mini zwoṱhe ngo to ralo, mara ro tshi kaidziwa a ri ngo thetshelesa, ri tshi laiwa a ri ngo thetshelesa, ri tshi ṋekedzwa nḓivho rine ro shavha a ri ngo tenda, ri tshi ṋekedzwa vhuṱali rine ro shavha ra ṱanganedza vhutsilu, ra vhona u tonga ro ṱalifha nga maanḓesa badi, ra vhona u tonga ri vha nṱhesa nga maanḓesa badi. He vhone kha vha ḓiṱhogomele mani, vhone vha nga vha munna vha nga ri a nṋe tenda thi nga ḓovha pregnant, ndi ḓo ḓi dzhena tshikolo ndi swika ndi tshi fhedza, ndi tshi khou eḓela navho ndi tshi vha tshintsha vhasidzana, ndi tshi khou eḓela navho even na vhafumakadzi, ndi muṱhannga ndi tshi khou eḓela navho na mini zwoṱhe ngo to ralo. He vhone a zwo ngo luga hezwo zwithu mani vhone. No ralo ni musidzana, ni nga ri awa ndi ḓo vha tshintsha nṋe vhaṱhannga, ndi ḓo vha tshintsha, ndi ḓo eḓela navho, na eḓela navho na vha tshintsha na ngoho, na eḓela navho vhaṅwe na vhanna na maduna mahulu na maduna masekene na mapfufhi na vhafhio vho tendisaniho na vhannanga vhoṱhe vho fhelela vhoṱhe na vhapfa vhoṱhe, na ri ndi khou nyanga u thoma ndi vha thetshele vhoṱhe ndi vha pfe uri vho tendisa hani, ndi vhone uri ndi ḓo wana u tendisa, ndi kone u dzhia decision uri ndi ḓo wana u tendisa haniho. Hai, u dzhena khazwo u songo zwi thoma wa thetshela, a zwi thomi zwa thetsheliwa, vha kona uri ndi ḓo kona u nanga ane nda khou tama ha u tshila naye. A zwi shumi nga iyo nḓila. Zwi tshi ḓa kha mbingano iyi, hoyo ane vha khou ri vha khou mufuna, vho sedza vha zwi vhona zwori vha khou mufuna, mbilu yavho i khou mutakalela, even na musi vha tshi musedza vha zwi pfa zwori hononi ndi khou mutakalela, ndi khou tama u tshila naye vhutshilo hanga hoṱhe, ndi muṱhangana ndi khou tama u tshila naye vhutshilo hanga hoṱhe, ri vhe munna na mufumakadzi. Ri a dzudzanya, then ra dzudzanya zwithu zwa swikisiwa na kha vhabebi na kha muḓinḓa wa Mudzimu, arali vhone vho rembuluwa, a si zwo zwa dzudzanyiwa hana mini zwoṱhe ngo to ralo, u vhuya u swika vha tshi fhaṱutshedziwa. Hezwi vha tshi fhaṱutshedziwa hai, vha kona u vha ha munna na mufumakadzi ha. And then ndi hafho ha hune hai, then tshifhinga tsho no swika na mini zwi tongo to ralo, then Ndi a tenda uri nga tshifhinga hetsho vha vho no ḓi nangela na tshitentsi tshavho, vha vho no ḓi nangela na hune vha khou tea u dzula hone, vho no ḓi thoma u ḓi fhaṱela na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vhapfuluwa vho no ḓi dzulela muḓini waṋu, ini munna na mufumakadzi waṋu kha mbingano ntswa, na thoma muṱa waṋu, na vha munna muḓini waṋu, na vha mufumakadzi muḓini waṋu, na langula muḓi waṋu sa munna, na kholopha muḓi waṋu sa mufumakadzi, na ḓifhaṱela muḓi waṋu sa zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa khou amba. A ni tsha lavhelesa kha vhaṅwe vhanna, ini wa mufumakadzi wa munna vha ni tsha lavhelesa kha vhaṅwe vhasidzana na kha vhaṅwe vhafumakadzi, ni sedza kha mufumakadzi waṋu. Ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Heinoni mivhili yashu, nṋe na vhone ro ṋekedzwa mushumo uri mivhili heinoni ye ra dzula khayo a i ngo rembuluwa. Hei mivhili i ḓo ta i a tamela zwa shango, mara nṋe ndi tea u i dzima. I a pfa sakha, mara ndi tea u i dzima. Zwifhio na zwifhio zwine zwa ya lilela, zwine zwa lwisana ina ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi tea u i dzima. Ndi kha mufumakadzi wanga fhedzi hune nda tea u ya hone, ndi kha munna wavho fhedzi hune vha tea u ya hone zwi tshi ḓa kha mafhungo a sexual intercourse, ngauri zwi na masiandoitwa mahulusa nga maanḓesa badi ane vha ḓo tambula nga maanḓesa badi, vha wana na mbingano iyi vha si tsha ḓifhelwa na kha mbingano. Ngani? Nga nṱhani ha zwori vha khou tou bveledza zwithu zwine vhone vhaṋei vha khou tou zwi ita, ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi tshi vha kaidza, vha tshi tou zwi ḓivha zwori hezwi a zwi ngo tendelwa. Ngauri vha wana even na zwivhidzoni na kerekeni ṋamusi, vha wana even na vhathu vho rembuluwaho, vho ṋekedzaho matshilo avho Murena Yesu Kristo, vha wana havho vhathu vha tshi khou bveledza hezwo zwithu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi tama u vha vhudza madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi khou amba zwori kha vha rembuluwe, kha vha rembuluwe. Ndi zwone ni nga vha ni tshi khou mpfa, zwi nga zwi khou ni vhaisa nga maanḓesa badi, zwi khou ni ṱhavha nga maanḓesa badi. Rembuluwani ni ḓibvise kha zwezwinoni zwithu, ni shumele Murena, ni wane muṱhangani mali. Ni wane vhoi musidzana ni mali, ni litshe mafhungo haya. Vhone arali vha vha mufumakadzi vha tshi khou ita zwi sa ḓivhalekani khamusi nga nṱhani ha zwori munna hawe, then kha vha zwi litshe, vha lavhelese kha munna wavho. Vhone wa munna arali vha tshi khou ita zwi sa ḓivhalekani, kha vha zwi litshe, vha lavhelese kha mufumakadzi wavho. Mivhili yashu heinoni kha ri ṱhogomele. Heinoni mivhili, ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori kha i vhe tshidzimu tshi tshilaho, tshikhethwa, tshi takadzaho Mudzimu. Nṋe na vhone ri tshi vha na problem na musi kha mbingano na mini zwoṱhe ngo to ralo, then Mudzimu vha zwi lavhelese hezwinoni zwithu. Naho ri tshi ṱavha mukosi ri tshi ḓidzima, a si u ḓidzima hune ha ḓo kona u tandulula thaidzo, hune vha ḓo ri ha ndi ḓo rembuluwa tshino tsho tshifhinga nda ḓidzima nga maanḓesa badi, Mudzimu a si tshi ḓahela mani vhone. Arali Mudzimu vha tshi khou amba na vhone ṋamusi, vhone vha ri a thi vha pfhi ndi ḓo rembuluwa zwenezwo, Mudzimu a khou amba na vhone ṋamusi, hetsho tshifhinga tshine vha ḓo lila vha tshi vho ṱoḓa Mudzimu, vha ḓo wana Mudzimu vha si tsha wanalea kha vhone nga hetsho tshifhinga. Ngauri Mudzimu vha khou amba navho vha khou vha kaidza, vhone a vha khou thetshelesa. Mudzimu a khou amba navho vha khou vha kaidza, vhone a vha khou swika hune vha ṱoḓa u tevhedza zwine Mudzimu a khou amba zwone. Ni ri a zwi ḓifha nga maanḓesa badi, nṋe ndi khou bvela phanḓa. Ni musidzana, then ni khou ita zwifhio na zwifhio na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi zwone ni nga ni khou zwi ita no dzumbama, ni nga ni khou zwi ita zwi sa ḓivhei nga muthu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Na ita zwifhio na zwifhio zwine a zwi ḓivhei, tshiṅwe tshifhinga na thutha na dzi thumbu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Na tovha no tonga zwo lungwa nga maanḓesa badi, Mudzimu a vha zwi vhone hezwo zwithu. Huna vhanzhi ṋamusi vhane vha khou tambula vha wani vhana nga nṱhani ha problem ineyi. Vha lila vha lilela wa ṱaḓulu ṱaḓulu a ṅwana do. Ni ḓo ḓa ni tshi vho ṱoḓa dzithabelo hafha uri ni ambe ni bule hezwo zwithu zwori no ḓi dzhenisa kha zwithu zwo to raliho na mini zwi ṱongo to raliho. Ndi ngazwo ni na thaidzo heinoni, na vhona zwi tshi vho konḓa nga maanḓesa badi uri ni bule hezwo zwithu. Ra ni rabelela na mbulumbu fhasi na mini zwi ṱongo to raliho. And then tshi tshifhinga tshine ngono no ḓiimisela nga maanḓesa badi, no maliwa nga mutshato ende nga munna wa billionaire, munna uyo khou ṱoḓa ṅwana. Ni ḓo to zwi itisa, ni ḓo wana tshi iṅwe tshiṅwe tshikwakwa tshi vhavhaho nga maanḓesa badi manini. So ndi ngazwo ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi khou amba na riṋe fhanoni. Mivhili yashu heinoni mivhili, the moment ri tshi ḓidzhenisa kha sexual intimacy, Na muthu ane a ngo malana naye ndi thaidzo khulwanesa vhukuma kha mivhili yashu, ndi thaidzo khulwanesa vhukuma na kha mbingano dzashu, ndi thaidzo khulwanesa vhukuma na kha vhumatshelo hashu. Ngauri Mudzimu vha ṱoḓa uri vha tshi lavhelesa vha wane muvhili hoyo u tshidzimu tshi tshilaho, hoyo muvhili u tshidzimu tshikhethwa, hoyo muvhili u tshi takadza vhone Mudzimu vha tshi u lavhelesa. Hezwino ni kha shira hafhaḽani, hezwo ni tshi khou fhaṱutshedziwa. Vhaṅwe no confessa ni confess, ni ri u zwifha be na fhaṱutshedziwa ni fhasi ya mazwifhi. Na vhafunzi vho ḓi ni vhudzisa vha tshi khou ni ṋekedza counseling uri ani ngo swika hune na khakhana na mini zwoṱhe ngo to ralo. Madzuloni uri ni ḓi ambele ngoho, ni humbele pfarelo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ini na hana ni si tende, ni ḓi ita mukhethwa, ni ḓi ita then uri muvhili waṋu ndi tshidzimu tshi tshilaho, muvhili waṋu ndi tshidzimu tshikhethwa, muvhili waṋu u takadza Mudzimu. Ni khou dzumbetshedza zwithu zwoṱhe hezwo. Muḓinḓa wa Mudzimu a rabela hezwo zwithu zwo kuvhatedziwa nga ngomu, zwi khou dzhena na kha mbingano zwo to ralo. Mbingano heyo ndi ya ni vhudza, a ni nga ḓo ḓifhelwa nga mbingano na luthihi. Hu hangwelwa na zwibula zwilaṱa, si mafhungo uri ndi to amba lini then na mini zwoṱhe ngo to ralo. Hai, ini muṋe ni a kona u amba uri ndo khakha, a thi tu vha vho virgin hezwi ndo rali, ho ḓivha vhona vhathu vho vhe nda ḓivhana navho na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then ha rabeliwa na ini, and then ha humbeliwa pfarelo na mini zwoṱhe ngo to ralo, na deliveriwa kha muya hoyo. Ngori mafhungo a sexual intercourse a si mafhungo soko lala na mutukana zwa vha zwo fhela, a si mafhungo soko lala na musidzana zwa vha zwo fhela lini. Hu na zwithu zwinzhisa vhukuma zwine zwa itea kha process heyo, even na spiritually hu na zwithu zwinzhisa vhukuma zwine zwi a itea kha process heyo yo lalana. Ngori ni vha ni tshi khou vhofhana na hoyo muthu, vhonani ni khou zwifha, ni khou ri ni thu lala na muthu na mini zwoṱhe ngo to ralo, ni khou vhofhekanyiwa na muṅwe muthu, na ṱuwa na no thoma muṱa na muṅwe muthu. Hedziḽa dzimbofho dza havhaḽa vhathu vhe na eḓela navho, ngauri ni no ri wa a ni ngo swika hune na eḓela na muthu, dzi vha dzi kha ḓivha active. Ini ni khou dzhena kha mbingano, ni khou vhofhekanyiwa na muṅwe kha mbingano ineyi, ni khou ri wa ḽiṱaḓulu kha ḽi ndavhelese, ḽiṱaḓulu kha ḽi mbofhekanye na hononi muṱanga, ḽiṱaḓulu kha ḽi mbofhekanye na hononi musidzana. Ini ni sa ambi ngoho, ni khou dzhena kha mbingano ni sa khou amba ngoho. Hedziḽani zwe na ḓi dzhenisa khazwo ngei murahu zwi vha zwi tshi kha ḓivha active, zwi khou tou tshila. The moment ni dzhena kha mbingano ḓo ḓiphina nyana maḓuvha nyana a si gathi, kana ṅwaha kana miṅwaha mivhili, hu si kale kale mbofho iḽa ina ḓi vhofhekanya na haḽa madukana na haḽa masidzana i khou thoma u vha active, i khou ni dina nga maanḓesa badi, a ni tshena na mulalo. Even naho partner yaṋu u ḓo thoma u ni vhudzisa hu khou itea mini, a ni tsha ḓifhelwa no ḓifhelwa. Even na musi ni tshi vho vhambedza vhone ḽia dukana ḽine vha ni tshi khou ṱangana naḽo before ni wana zwo no vha khwine vhukuma, ni tshi tonga na tshi khou ḓiphina nga maanḓesa badi. Ngani? Nga nṱhani ha zwone ni khou dzhena kha mbingano no dzumbetshedza zwithu, ni songo laṱa, ni songo swika hune na bula ini muṋe na wa ṱaḓulu ṱaḓulu na zwi laṱa, na confessa uri awa a thi muthu o to ṱambaho hezwi ndi hafha, ndo ḓivha vho na he nda fhira hone na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi a zwi ḓivha se zwiswa kha nṋe zwithu. Hu humbeliwe pfarelo, ni deliveriwe. Deliverance i take place fhedzi arali ni tshi vha honest, na amba ngoho phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi hafha hune na ḓo kona u simula mbingano yaṋu kha foundation yavhuḓi. Mara si mafhungo uri hezwi ni tshi khou pfa haya mafhungo ni ri ndi ḓo ita zwenezwo vhafunzi, kha vha ri nṋe ndi bvele phanḓa nazwo, ni eḓela na vhatukana, no eḓela na vhasidzana. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori then ni zwi ita zwino ni tshi pfa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ni dzhia ḽiga uri hoyo muvhili ni ḓifare, u vhe muvhili u tamisaho, kha ḓo muvhili u tamisaho mani. Na musi no no maliwa u tou vhonala havhaḽa ndi vho mme, not vho mme vhane madukana a soko ri hafhaḽa ndo no dzhena vho, hafhaḽa ndi a ḓivha uḽa muvhili, hafhaḽa vho ndo no dzhena vho, yo i khomba yanga tshifhingani tsha kale, fhaḽa ndi a ḓivha, fhaḽa ndi a mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi hezwiḽa zwine vhathu vha tshi wana na khonani wa soko ri heini mufumakadzi wa muṅwe muthu, mutukana u khou ni vhidza uri hei, u khou vha vhidza uri heini. Ngani? Nga nṱhani ha zwori ni vha ni tshi khou shaya na tshirunzi, mara arali na rembuluwa na ḓi ambela ngoho kana na rembuluwa zwino ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi tshi khou bva, na ḓibvisa kha zwezwo zwithu, na tevhedza zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa khou amba zwone, ndi a ni vhudza ni yo vha na mbingano ya vhuḓisa nga maanḓesa badi. Nyamusiwana waṋu na muvhudza ngoho uri ho no ḓivha na fhethu vhuye nda fhira hone na mini zwoṱhe muthu nalo. Nga uralo then fhedzi hai ndo zwi laṱa, ndo pfa ipfi muporofita wa Mudzedzi vha tshi khou funza iṅwe pfunzo ineyi angoho yo nthembulusa pfunzo heyo. Nda zwi laṱa nga nṱhani ha zwori ndi khou nyanga u vha na vhumatshelo havhuḓi, ndi khou nyanga u beba vhana vhakhethwa, ndi nyanga u beba vhana vha no tshila, vhana vhakhethwa, vhana vha takadzaho Yehova. Henezwo zwithu zwiraru zwine Mudzimu vha khou ri nṋe na vhone ri tea u zwi bveledza, ndi zwine arali nṋe na vhone ra zwi bveledza vhana vhashu vhane ra vha beba vha ḓo vha nga nḓila eneyo. Zwino ra vha tshi khou ngo beba vhana vhavhi, ndi zwi thome zwavhuḓi. Arali vha tshi khou ngo beba vhana vha sa tshili vho faho, zwi amba uri vho fa na kha zwithu zwa Mudzimu vho fa. U tshi vhudza nga kereke, u tshi vhudza nga Sunday school, tshi vhe tsha pfesesa no pfesesa ṱhoho yo ma heinoni. Ndi tshithu tsho thoma hetsho kha ṅwana hoyo. Ṅwana ane vha muvhi, vhuvhi ho simuwa hanefho, ito vha tshisima tsha vhuvhi, ndi u a kona u to luka na vhuvhi. Zwiṅwe na zwiṅwe zwo kheluwa ndi zwivhi kha ye ṅwana hoyo. Tsha vhuraru, ṅwana ane Mudzimu a tshi mu lavhelesa a vha mutakaleli. Ṅwana ane Mudzimu a tshi mu lavhelesa vha mutakaleli, zwi a konadzea vhana vha bva Yehova, zwi a konadzea uri ndi bebi ṅwana wa to raloho, zwi a konadzea. Mudzimu o ta mulayo uri ṅwana wa ita hezwi na hezwi, ṅwana u ya bebiwa. Vhone vha ṱangana na musidzana, ṅwana wa bebiwa. Vhone vha musidzana vho vha ṱangana vho na muṱhannga, ṅwana wa bebiwa. Hu a vha na thumbu. Ngani ni khou ita zwe Yehova vha zwi amba uri arali na ita hezwi then muthu wa vha na thumbu. A zwi ambi zwori vhana avho ndi vhakhethwa lini. Vhana vha vha vhakhethwa fhedzi musi riṋe sa vhabebi ri tshi khou tevhedza hezwinoni zwithu zwiraru, ri tshi kumedza mivhili yashu ya vha tshidzimu tshi tshilaho, ra kumedza mivhili yashu ya vha tshidzimu tshikhethwa, ra kumedza mivhili yashu ya vha tshidzimu tshi takadzaho Ramakole o vhumbaho even na muvhili hunoni nga kha vho Adamu. Nga uralo ndi tshi ho ṱangana na mufumakadzi wanga a tshi khou ntsiva, vhana vhane ra vha beba vha vha vhana vhakhethwa vhane Yehova wa vha takalela. A vha vhi vhana vhavhi lini, a vha vhi vhana vho faho lini kha zwithu zwa Mudzimu, a vha vhi vhana vhane Yehova a tshi vha takalela u a vha vhenga. Sorry, Yehova a tshi vha sedza u a vha vhenga, ha ṱoḓi no vha vhona vha tshi khou tshila vha shangoni. Hu na vhana vha magevhenga nga maanḓesa badi, hu na vhana vhavhi. Kha vha zwi sedze kha vhana vhanei havho vhana vhabebi vha hone vha vha songo tshidziwa, kana ha sina mubebi o tshidziwaho musi avho vhana vha tshi khontseviwa kha mbumbelo ya miyavho, vha zwi sedze. Mara vhana vhane vha vhona uri musi thumbu i tshi fara muṅwe wa vhabebi anga vha khotsi kana mmai o vha mutendi wa serious vhukuma, havho vhana vha vha sedza ndi khou vha vhudza vha ḓo vha vhona zwori vho fhambana nga maanḓesa badi na vhana vhanei vhabebi vha songo ho sina mubebi ane a ḓivha Mudzimu kha vhabebi vhuvhili havho. So ndi nga zwone zwa ndeme nga maanḓesa badi, vha khou nyanga u beba mbeu ḓe. So ndi ngazwo nṋe na vhone ri na mushumo ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri na mushumo muhulwane nga maanḓesa badi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwa ndeme badi. Hu na vhana vhane vha da mafola, vha da dzimbanzhe, a vha na ndavha na tshikolo na mini zwoṱhe. Muthu wa fha tshelede kha vha ya tshikoloni, wa vha fha tshelede ya tshikolo fees, vha khou ḽa tshelede ya vha khou renga mahalwa na mini zwoṱhe muthu ralo. Wa ri ṅwana u khou ya tshikoloni, ṅwana a sa khou vhuya ya na tshikoloni. Ṅwana ane u tou balelwa wo u tetemela uri vho vhabebi vho mpha vho tshelede yo raliho, ndi shumise zwe vhabebi vha mphela uri ndi shumise zwone. Vha balelwa vha na nyofho. Ngani? Vho ḓala muya wa diabolo. A vho ngo ḓa nga nḓila ya vhuḓi fhano shangoni. Ngani? Vhabebi vhavho ndi vhavhi. So ndi ngazwo vhuvha ha ṅwana u tea u blame vhabebi. Hezwo riṋe sa vhabebi ri nga ḓi zwi shavha na mini zwoṱhe ngo tou u tou vha sa pfhi o dzhia vhomakhulukuku wawe, a nga dzhia vhomakhulukuku wawe vha songo tshedziwa hani hani, vha i wana hani mbeu heyo hune a dzhia vhomakhulukuku wawe vhane a vho ngo tshedziwa vha ḓi hwarahwara na mini zwoṱhe ngo tou ralo, vha i ḓa hani heyo mbeu kha vhone, i ḓa hani? Hu no ri pfhi wa ṱaḓulu ṱaḓulu a ḽi khou ima na zwezwo zwithu. Zwo ndi ngazwo ni mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi haya. Nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, kha ri zwi dzhiele nṱha. Hone ni mivhili nṋe na vhone ri na mushumo. Nda u ṱanganyisa na phongwe ho muvhili. Nṋe na phongwe ri vha ṋama nthihi, ri vha muvhili muthihi. Nda u ṱanganyisa na muṅwe muthu ho muvhili lwa tshihulwane, sexual intercourse. Nṋe na hoyo muthu ri vha ṋama nthihi. Zwi dzhia tshiledzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu u kwashekanya bondo heyo kana mbofho heyo ine nda khou ḓi baḓekanya, nda khou ḓi vhofhekanya na hoyo muthu. Zwo ndi ngazwo ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Kha ri ḓi bvise kha mafhungo mavhi, ngauri mimuya yashu yo dzula kha mivhili heinoni. Hezwi mimuya yashu yo dzula kha mivhili heinoni, heinoni mivhili Mudzimu vha na ndavha nayo i mivhili. Ndi ngazwo vha tshi ilafha mivhili heinoni, ndi ngazwo vha tshi fhodza arali i tshi lwala, ndi ngazwo arali ro dzulwa nga mimuya mivhi ine ya vha i tshi khou huvhadza mivhili heinoni, Mudzimu vha tshi pandela mimuya mivhi uri i bve kha mivhili heinoni, riṋe ri vhofholowe, ri vhe na mutakalo. Vha na ndavha na mivhili heinoni ye ra dzula khayo. So ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Mafhungo a sexual intercourse ni mafhungo mahulusa nga maanḓesa badi. Hoyo ane wa ḓi baḓekanya naye u vha ṋama nthihi naye. Ndi tshi ḓi baḓekanya na mufumakadzi wanga ri vha ṋama nthihi. Hezwi ri tshi ṱangana tshihulwane through for sexual intercourse ri khou vha ṋama nthihi. Ndi tea u ṱangana na mufumakadzi wanga. Zwino hu na vhane then vha hana vha ri awa a u ṱanganiwi lini, hu tea u fhela ṅwaha u songo ṱangana. Hu na dzimbingano dzine vhone zwa konḓa nga maanḓesa badi. U nga si ḓivhe zwori vhathu vho to loiwana, mara uri a ḓe muthu a fare placard a ri nṋe a thi anḓani na sex musi arali munna wanga vha tshi khou ṱoḓa u ṱangana na nṋe, nṋe ndi a hana ngauri khamusi ndi vha ndi khou pfha u vhavha na mini zwoṱhe ngo to ralo. He vhone hu nga vhona samba kha vhutshilo havho, hu nga vhona samba kha vhutshilo havho. And then na mulaedza une ndo funza mulaedza hoyo, une hoyo mulaedza ndo funza kha pfunzo ya Friday hune ri vha ri khou funza nga dzi phaṱhutshedzo na masamba. Une ndi mulaedza ndi ufhio? Ndi mulaedza wa Blessing and Curses part 5. Vha u tsheka na hanefha kha Facebook vha ḓo vhona Blessing and Curses part 5, hune ndo vha ndo sedza kha mini, kha mafhungo a barrenness and impotence. Barrenness and impotence, ndo sedza kha mafhungo hayo. Zwino zwine vha tea u guda, vha thetshelese zwavhuḓi mulaedza hoyo, vha ḓo guda zwinzhisa vhukuma, vha ḓo wanulusa zwinzhisa vhukuma zwine Mudzimu vha vha tshi khou sumbedzisa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Hune hu na vhathu vhane tshiṅwe tshifhinga vha vha na mafhungo a spiritual husband, vha vha na munna wa tshimuya hune munna a ḓa vhusiku na muthu ane a ḓa vhusiku a ḓa eḓela navho vhusiku. Vhathu zwi pfa zwori vha khou laliwa vhusiku na musi a tshi vuwa vha zwi pfa zwori vha ḓi vhona na dzitshika na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwo sumbedza zwori zwa vhukuma kuma vho lala na muthu. Ngeno vhone vha humbula zwori vha khou tou ḽora, tshiṅwe tshifhinga vha nga vha khou tou ḽora muthu wavho ane vha khou anḓana naye, matsiko a si ene no vha ene, ho to dzhiwa tshivhumbeo tshawe hoyo muthu. Zwine zwi ita uri vhone vha si kone u prospera kha vhutshilo, vha si kone u bvelela kha vhutshilo, vha vha na problem heyo. Tshiṅwe tshifhinga zwi a itea kanzhisa vhukuma arali vha tshi khou vuwa vha tshi khou ya interviewni matshelo, vha wana hoyo spiritual husband a tshi khou ḓa kana spiritual wife, arali vhone vha vha munna a ḓa ṋamusi zwi to ḓivha zwori matshelo vhone vha khou ṱuwa vha khou ya gai, vha khou ya interview, kana vha khou ṱuwa vha khou ṅwala test, kana vha khou ṱuwa vha khou ṅwala mulingo. U mbo ḓi ḓa muthu a ḓa eḓela navho vhusiku, vha ḓo wana vha sa ḓivhi na tshithu, vha tshi ṅwala mulingo vha khou sokou ḓaḓa, vha khou sokou vha nga nḓila iṅwe vho na mini zwi tongo ralo. Ngani? Nga nṱhani ha problem yeneyo. Zwino ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi haya, ngori ndi hone mafhungo a sexual intercourse ndi hone ane muvhi u shumisesa one, u shumisa vote heḽi ḽa sexual intercourse even no panga zwithu kha vhathu. Huna vhathu vhane ṋamusi dzimbumbelo dzavho dzo affectea, huna zwine ra zwi vhidza uri then dzi fibroids kha mbumbelo dza aluwa, muthu a tongo naka muvhilini a songo naka muvhilini, ana dzi fibroids dzo kukumuwa kha mbumbelo ya muthu, dzo ḓadza mbumbelo heyi, hune uri zwi bve zwi dzhia maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu hezwo. Vhaṅwe vha toya vha swika vha itiwa operation, vha bvisiwa magutuguthu aya ane a vha o aluwa nga ngomu kha dzimbumbelo dzavho, ngori hu vha hu si na space tshine gumba ḽi ḓo kona u tsa, ha kona u vha na conception na mini zwoṱhe ngo to ralo, ṅwana a kona u developa fhaḽa, a zwi konadzei. Na musi arali zwa nga konadzea vha swika hune vha naka muvhilini, ṅwana o vha sina space tsho kona uri at least a kone u alutshela khatsho nga nṱhani ha magutuguthu aḽa ane khou aluwa nga ngomu kha mbumbelo. Zwino ndi ngazwo ni mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ende zwoṱhe hezwo zwithu zwi itea kanzhisa badi nga kha vhathu vhane vha vha na mafhungo a spiritual husband, spiritual wife. Vhone vha munna vha tshi vha na spiritual wife, arali vha tshi ṱuwa vha tshi eḓela na mufumakadzi wawe, hezwo zwithu zwi affecta na mbumbelo ya mufumakadzi, zwa kona u vha na dzi fibroid na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ngori mafhungo a spiritual haya, ndi mafhungo a tshimuya. Zwo ndi ngazwo ni mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi ri tshi ḓa kha mafhungo a vha vhathihi. Mafhungo a sexual intercourse a ḓisa vhuthihi vhuhulwanesa vhukuma. Vhone arali vha ḓipfa vha tshi khou takala nga maanḓesa badi, vha tshi khou takadziwa uri ndi tshi eḓela ndi a zwi ḓivha zwori ndi ḓo ḽora ndi tshi khou ita, ende ndi khou zwi funa nga maanḓesa badi, vha pfa vha tshi khou ḓifhelwa nga maanḓesa badi, vha tshi khou ḽora vhone vha tshi khou ita, vha tshi ḓifhelwa nga maanḓesa badi. Ndi zwone hu na miloro hune muthu o aluwaho u a ḽora a tshi khou ita hezwinoni zwithu, muṅwe na muṅwe ane a vhona uri o no aluwa u a ḽora a tshi khou ita hezwinoni, mara vha songo zwi denengedza nga nḓila yeneyi, vhathu vho no tonga ndi uri ndi zwithu zwa mupo, ndi zwa nature na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vha tea u sedzulusa uri zwi zwanga ndi zwa mupo na kana ndi zwithu zwa serious na, ngori zwiṅwe zwi ḓisa malwadze anei, vha ḓo wana malwadze ono no fhola sa fholi. Vhaṅwe vha wana AIDS, HIV AIDS vhusiku, vho eḓela na vhathu vhusiku, vha dzhenisiwa vha lwala, vha dzhenwa nga dwadze ḽa HIV AIDS, vha lwala HIV AIDS. Zwo itea vhusiku hezwo zwithu nga nṱhani ha mafhungo ane a sexual intercourse. Ende vha humbule zwori mafhungo a sexual intercourse iyi, haya mafhungo o ḓivhana tshihulwane, ndi mafhungo ane a ni ita uri ni vhe ṋama nthihi, ni vhe vhathihi. Zwino the moment vhone vha tshi ḓi baḓekanya na hoyo ane vha vha tshi khou ita sexual intercourse naye, ngori hu na zwine zwa bva kha munna zwa ya kha mufumakadzi, vha na zwine zwa bva kha mufumakadzi zwi a ḓi dzhena na ngei kha munna, na vha tshithu tshithihi. Ndi hezwi zwine vha vha na uri na musi arali vha tshi khou ambisiwa nga muthu ane a vha serious badi na khou ṱoḓa vha mala, vhone serious nga maanḓesa badi ndi u tshidziwa wane a vha serious, vha wana vhone vha tshi khou hana. Zwi khou itiswa nga mini? Nga muya wa spiritual husband. A vha kona u vhona heḽia ḽi muya ḽi ḓo vha ita uri vha mu nyale badi hoyo muthu, vha wana vha sa mufuni no mufuna. U sedza wana uri hu fha munna wa a muṱhannga wa vhuḓi badi, hu fha muṱhangane ha dini no dinani, muṱhangane zwa vhukuma kuma wa kona u dzula naye wa fhaṱa naye muṱa. Vhone vha vha funa ḽiṅwe ḽi warawara ḽine ḽi daha madzimbanje, ḽi ri u nwa mahalwa na mini, ḽa vhuya ḽo kambiwa ḽa ṱanzelana nṱha mbete nṱha masofa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vhone vha wana vha tshi khou ḓi funa badi heḽo ḽiṱhanga. Matsina vha khou itiswa nga mini? Nga spiritual husband. Uri ḽi vha rwe vhukuma heḽo ḽiṱhanga, ḽi vha gumutshe vhukuma, vha zwi pfe, vha ṱuwe vha ya hayani, vha si dzule vhuhadzi. Ngani? Nga nṱhani ha zwori vha vho ḓi baḓekanya na hoyo munna wa tshimuya. Zwo ndi ngazwo shango ḽine ra khou tshila khaḽo heḽi shango ḽi ṱoḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Hu na vhathu vhane vha khou tambula nga maanḓesa badi, ha vhona uri vhaṅwe vho swika hune then vha ṱangana na vhathu vho seṅwaho, na vhanna vho seṅwaho vha vhasidzana. Zwenezwi vha tshi khou ḓi ri ri khou ḓi tamba, ri khou ḓi tamba, ri khou ita zwo tamba, wa ṱangana na muthu ane na ene u na masamba kha vhutshilo hawe wa mutukana, wa eḓela naye, vhutshilo hau u si tsha dovha wa wana muthu wa straight vhutshiloni hau hoṱhe. Ngo ḓi baḓekanya, ngo ita zwa mafhungo a sexy u sathu swika kha mbingano, sa zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa khou sumbedzisa. Uri u dovha u maliwe naho wa tou nakisa hani, wa wana uri a u khou kona uri u maliwe. Vha hone vhathu vhane Vho naka nga maanḓesa badi, u tshi vha sedza u to zwi vhona zwori havha muthu ndi wa vhuḓi, ho musidzana o naka, ho musidzana ndi wa vhuḓisa badi. Mara uri a wane munna zwi khou konḓa nga maanḓesa badi, a zwi ngo leluwa. Ha koni u dzula na munna. Zwino vhaṅwe vha swika hune vha to dzheniswa na muya wa munna, a mufumakadzi ha dzula muya wa munna khae, a mufumakadzi. Hune na muṱhannga na musi a tshi amba naye hana na ṱhonifho na mini zwoṱhe, ndi muṱhannga na ḓo mu mala, ha koni u vha na ṱhonifho, ha ḓi tsitsi sa mufumakadzi, ha koni u vha na ṱhonifho. Na swili iṅwe khulusa badi kha muthu ane o ḓo mu vhinga, o ḓo ṱhogomela hani munna wa. Ngauri ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori kha bugu ya Vhakorinta ngeni, and then ḽi amba zwa uri mufumakadzi o maliwaho tshawe tshine a elekanya tshone ndi tsha uri ndi ḓo takadzisa hani munna wanga. Ndi zwone zwine Mudzimu vha ri mufumakadzi o maliwaho tshine a lwela tshone ndi u takadza munna wawe fhedzi, a huna zwiṅwe. Ndi zwine ipfi ḽa Waṱaḓulu ṱaḓulu ḽa ḽi khou zwi amba. Wa wana uri hoyo hana na ndavha na u nyaga u takadza munna wawe, hoyo wona iṅwe swili ine ngo hai. Munna vha tshi ndo amba hetshi u soko ri inga tshiambela, a tshi ndo amba hetshi u soko inga tshiambela. He vhone ho musadzi vha sa khou tou ḓiitisa lini, kha vha ḓo mu hwala vha mu ḓise kha deliverance. Ri na tshumelo ya deliverance and healing service. Kha vha ḓo mu hwala vha ḓe naye, vha ḓo wana ho muthu a tshi khou vhofholowa, vha ḓo wana a tshi khou vhofholowa ho muthu. Hune hononi ṅwedzi i ḓa luthihi nga ṅwedzi ya tshumelo ya deliverance and healing, ndi tshumelo ya tshilidzi, tshumelo ya mbofholowo na phodzo. Hune kha hoyo ṅwedzi wa December ri khou vha nayo nga dzi 26 dza December, hu ḓo vha Boxing Day, mugivhela wo fhedzisela kha ṅwedzi ri vha na tshumelo heyo. Hoyo ṅwedzi ri khou vha nayo nga dzi 26 dza December, ri khou vha na tshumelo heyo. Lune tshumelo heyo i thoma i tshi tori 5 o'clock, vhone kha vhavhe vha tshi khou swika 5 o'clock. A vha nga ḓovha vha dzula lini, tshi 6 o'clock i muḓinḓa wa Mudzimu u khou ḓa, vha khou rabeleliwa u ya nga hanefho he vhone vha ḓa ngaho. Vha tshi to fhedza u rabeleliwa fhedzi vhone vha khou vha ḓo vhidziwa vha dzhena vhone vha vhoṱhe. Arali vha na mufumakadzi wavho vha dzhena na mufumakadzi wavho, vha na munna wavho vha dzhena na munna wavho, and then vha rabeleliwa vha vhavhili, vhaṅwe vho dzula nnḓa, and then vho vhewa kha zwidulo haningei nnḓa, vha fhedza u rabeleliwa vhone vha khou dzhena nḓilani vha khou ṱuwa. Zwi nga nḓila heyo, nga nṱhani ha zwori hu kha ḓivha na mafhungo a corona COVID-19, no ri khou lwisa nga nḓila dzoṱhe u tevhedzela maga, not uri ri to vala lini vhathu vha si wane thuso lini. And then nga nṱhani ha zwori vhathu vha tea u wana thuso kha sia ḽa tshimuya, sa zwine ra khou amba zwone hafhanoni, vha tshi khou ṱoḓa thuso vhathu kha sia ḽa tshimuya na mini zwoṱhe ngo to ralo, uri vha vhofholowe. Ngori huna vhathu vha khou tambula nga maanḓesa badi nga nṱhani ha mimuya heinoni. Huna vhathu vha salali vhusiku vha itiwa vhafumakadzi, vha itiwa vhanna, and then vha tshi lalisiwa na vhafumakadzi, vhaṅwe vha lalisiwa na zwipuka vha vhafumakadzi, a ḓa tshipuka kana sa pfene ḽa ḓa ḽa eḓela navho. Vhaṅwe vha vhanna vha ḓiswa pfene ḽa nakudze ḽa tsadzi ḽa ḓa vha eḓedziwa navho na mini na zwipuka na mini zwi tongo to ralo. Ndi zwithu zwa vhusiku hezwo. So ndi ngazwo zwi ṱoḓa maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu zwithu zwoṱhe hezwi. So ndi ngazwo ndi a vha kwengweledza vhafuna Murenani, kha ri rembuluwe ri ṱanganedze Murena Yesu Kristo, kha ri rembuluwe ri shumele Mudzimu vha tshilaho, kha ri rembuluwe ri bve kha zwithu zwoṱhe hezwo. Ndi hafho hune ra ḓo ḓi wana hai then ri tshi khou swika hune then Mudzimu vha ri vhofholola kha zwoṱhe na mini zwoṱhe ngo to ralo ra vhofholowa. Zwino mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi. Zwino ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi kamba uri mini afha, ḽi kamba zwori hoyo a ḓibaḓekanyaho na phongwe u mbo ḓi vha muvhili muthihi na phongwe. Uri ḓibaḓekanya na phongwe zwi amba uri mini? Wa ya wa swika wa eḓela na phongwe u vha muvhili muthihi na phongwe, ane wa eḓela naye u vha muvhili muthihi naye. Zwino ndi ngazwo nṋe na vhone ri tshi tea u ḓilisa, ri ḓibvise kha zwithu hezwo, ri ḓifare. Mivhili heinoni Mudzimu vha na ndavha nayo, ro dzula khayo mara Mudzimu vha na ndavha nayo. Nṋe na vhone tshashu ndi u kumedzela mivhili heinoni kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri vhe tshidzimu tshi tshilaho, tshikhethwa, tshi takadzaho Mudzimu. Ndi hezwo zwine Khotsi wa ṱaḓulu vha khou ṱoḓa uri nṋe na vhone ri zwi tevhedze musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi vhona zwori ri ḓo guma hanefha. Sa zwe nda amba, ndi a vha ṱuṱuwedza arali vha na mbudziso vha ṅwala mbudziso, and then vha ṅwala vha dzhena kha inbox, And then vha rumela mbudziso dzavho, and then vha ṅwala afho kha messenger vha rumela mbudziso dzavho, and then arali dzi sensitive kana vha nyakudzea kha comments arali dzi sensitive na mini zwoṱhe ngo to raloho. And then Mudzimu vha tonde vha tshitufhadze. Ndi ḓo kuvhanganya mbudziso hedzo ra vha na tshumelo ine ra ḓo tou vha ri tshi khou tou fhindula mbudziso hedzo, and then zwa vha zwa vhuḓisa nga maanḓesa badi. And then ndi ri Mudzimu vha tonde vha tshitufhadze. Ndi vhona zwori kha ri gume hanefha. Mudzimu vha tonde vha tshitufhadze. Ndi zwinzhisa vhukuma zwine Mudzimu vha vha tshi khou tama ri tshi khou discuss, ri tshi khou bvela phanḓa ri tshi discuss, and then ri tshi khou guda. And then sa zwine pfhi ḽa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa zwi amba zwori vhathu vhanga vha ḓo lovha ngo shaya nḓivho. Nḓivho ya ṱoḓea nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi ri Mudzimu kha vha tonde vha tshitufhadze musi ndi tshi kha ḓi vha itela thabelo. Babai, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi ya vha vhidzelela kha anoni madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi. Khe vha vhana vha vhone Khotsi Mudzimu wanga, ndi khou rabela ndi tshi ri Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nga tshilidzi tsha vhone Khotsi, nga maanḓa a vhone Murena Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha vha tonde vha vha shudufhadze. Yehova Khotsi anga, vhoṱhe vhane vha khou tambula nga mimuya mivhi, vhane vha khou tambula nga mimuya ya swiswi, vhane vha khou tambula Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga, Khotsi anga kha mbingano, Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela ndi tshi ri Khotsi anga, vhone vho zwi amba Yehova Khotsi anga kha ipfi ḽa vhone Khotsi, vho tambingano uri Yehova Khotsi anga munna u ḓo ṱutshela vhabebi vhawe a nambatela na mufumakadzi wawe vha vha ṋama nthihi. Vha ḓiphina Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga u ḓivhana kha mbingano. Vha ḓiphina Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga, nga intimacy ine ya vha kha mbingano. Baba, ndi khou rabela dzinani ḽa Yesu Kristo, ndi tshi ri kha vha tonde mbingano dzoṱhe, ndi tshi ri na kha vhaswa Yehova Khotsi anga vhane vha khou balelwa u ḓifara, ndi ri muya hoyo ndi khou pandela nga dzina ḽa Yesu Kristo. Muya wa vhuḓabaḓaba, muya wa fornication, ndi ya u pandela nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi ri Yehova Khotsi anga na kha vho malaho na kha vho maliwaho, muya wa adultery ndi khou pandela nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi khou rabela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ndi tshi ri Mudzimu wanga, ndi ri Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhoṱhe vha vhaisalaho ndi ri kha vha fhole dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou vha livhuwa kha anoni madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi. Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Baba, ndi ri dzithendo na vhugala kha vhone Mudzimu vha tshilaho, dzithendo na vhugala kha vhone Mudzimu vha re hone vha sa balelwi nga tshithu, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou vha livhuwa. Mudzimu wanga, kha vha tonde vhana vha vhone musi ri tshi kha ḓi awela, ri tshi kha ḓi eḓela, kha vha ri tonde nga khofhe dzavhuḓi, kha vha ri tonde Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu na kha ngelekanyo dzashu, mimuyani yashu, kha mivhili yashu. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vharuṅwa vha vhone kha vha ri linde. Ndi tshi ri miloro yavhuḓi, Khotsi anga, miloro i tshilaho ine ya sumbedza zwa vhumatshelo dzinani ḽa Yesu Kristo. Miloro ine ya sumbedza Khotsi anga, ine ya ṱalifhisa, ine ya ṱuṱuwedza kha u shumela vhone, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta ndi khou vha livhuwa. Amen. Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze, vha songo hangwa matshelo ri khou vha na tshumelo tshi ri 9 o'clock. Ra balelwa u connecta nga 9 o'clock khamusi nga nṱhani ha load shedding, half past ri ḓovha ro connecta. Ndi ri kha ri ṱangane kha ḓuvha ḽa matshelo, then i tshi tori 9 o'clock rine ri ḓovha ri tshi khou amba nga nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Otherwise kha ri ṱangane then nga mugivhela u ḓaho, and then hune ri ḓovha ri tshi khou amba nga vhubvo na vhuyo ha muvhili wa muthu, ri tshi khou bvela phanḓa kha mafhungo ane ro a thoma. Ndi ri Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, vha si hangwe na tshumelo ya Ḽavhuṱanu ine ri vha ri tshi khou amba nga dziphaṱhutshedzo na masamba. Ndi ri Mudzimu a vha tonde vha shudufhadze. Ndi muporofita Vho Munzhedzi havhanoni vha The Light of Man Christian Center, ndi tshi khou vha dededza ndi fhano Rustenburg Studio kha ḽa North West Province. Ndi ri Mudzimu a vha tonde vha shudufhadze dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Shalom.